פיין. די וואך איז פרשת בלק, און ס'איז חוקת בלק actually, ס'איז חוקת בלק, so אין חוקת בלק איז דא אפאר גוטע סוגיות וואס מ'קען אדורך טון, ס'איז דא די ענין פון מי מריבה, דאס איז א פעסטע סוגיא וואס דאס גייען אונז נישט אדורך טון, דאס אפשר מיר טון next יאר. ס'איז דא די גאנצע בואי חשבון, ס'איז דא עפעס א אינטערעסאנטע קונטרס אינמיטן די וואכעדיגע פרשה פון די מושלים, וואס די מושלים זאגן, ווער זענען די מושלים, סתם אינטערעסאנטע זאך וואס מ'דארף אביסל אביסל משים לב זיין דערצו, מ'האט אמאל גערעדט דערפון אין ישעיה מיין איך. אין פרשת בלק דארף מען אדורך לערנען די די. אה, so לאמיר רעדן, יעצט גיימיר רעדן איבער פרשת בלק. פרשת בלק בעצם הייסט ספר בלעם, אזוי רופט עס די גמרא, חזל רופן עס ספר בלעם, משה רבינו כתב ספרו וספר בלעם. דאס איז א separate entity אין די תורה, ס'איז כאילו נישט part פון די תורה, ס'איז דא ספרו, יא וואס איז ספרו? ספרו איז תורת משה, און נאכדעם איז דא ספר בלעם, און די אייבערשטער האט אים געהייסען לכאורה די end פון זיין לעבן אז נעם ספר בלעם, זיי משבץ אזוי אריין אין ערגעץ אין ספר דברים, און דאס איז א חלק פון די תורה. יעצט, וואס איז די ספר בלעם ביזנעס? וואס הייסט ספר בלעם? טראכסט אריין, אויב דו zoom סט ארויס פון פרשת בלק, אין אזא bird's eye view, ס'איז זייער אינטערעסאנטע זאך. איך מיין ס'נישט דא נאך אזא פרשה אין די גאנצע תורה. פון אנהייב פרשת בלק ביז די for all practical purposes סוף פרשת בלק, וירא פנחס דארט יענע מעשה, ביז ויהי בני ישראל בשיטים, איז ווערן די אידן, די אידן זענען נישט אקטיוו. ס'איז א מעשה צווישן בלק, בלעם, זקני מדיין, זקני מואב, און that's it. און עס האט גארנישט מיט אונז בעצם, meaning טראכט אריין, דאס איז אלע players דא זענען איז ערגעץ דארט אויף א בארג זענען דארט אקטיוו, און אונז טוהן מיר אונזער זאך, אונז ווייסט מיר ניטאמאל ס'איז געשעהן, ס'איז געקומען, ס'איז געגאנגען, מ'ווייסט נישט דערפון. די איינציגסטע relationship עכט וואס כלל ישראל האט מיט בלעם איז אויב, איך קען, איך ווייס נישט צו זיי האבן אפילו געוואוסט, אז בלעם האט געהאט געגעבן א עצה פאר בלק וועגן די בנות מדין. אז די בנות, ווי ווייס איך אז בלק האט געגעבן, אז בלעם האט געגעבן די עצה? איז די אמת איז, דו קוקסט אן בלעם מיט די וואכעדיגע פרשה, בלעם א וואוילער מענטש. די גאנצע bogey man וואס מ'מאכט פון אים, מ'קען אפילו sympathize ן אז ס'קומט זיך אים נישט. אויב דו קוקסט אריין אין די פרשה, אלעס איז געווען אותו אשמע לדבר, דאס די אייבערשטער זאגט, די אייבערשטער טוט חלילה, איך מאך נישט, איך טו נישט, און פארקערט ער לאזט געלט אויפן טיש, בעצם ער קומט ארויס זייער פאזיטיוו. יעצט, די אמת איז זיכער נישט אזוי, און דארפסט נישט זען ביי פרשת מטות, פרשת מטות איז געווען די מלחמה פון מדיין נקום נקמת השם נקום נקמת ישראל, פרשת מטות איז געווען א מלחמה און דארט שטייט אז בלעם בן בעור הרגו לפי חרב, פארוואס? נו, פארוואס? שטייט אזוי. ויאמר אדוני הן איז זיי האבן געלאזט די זיי האבן געלאזט די זיי האבן געלאזט די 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 נקבות לעבן איז ויאמר אליהם משה הכיתם כל נקבה הן היינו הוי לבני ישראל בדבר בלעם למסור מעל בשם על דבר פוער ותהיה מגפה בדת השם זעהסטו דא קלאר אז משה רבינו זאגט אז אז די אז די בנות ווי קענסטו לאזן די בנות מדיין לעבן זיי זענען די פראבלעם וועלכע פראבלעם די פראבלעם וואס בלעם האט געמאכט so דא זעסטו אינטערעסאנט זאך וואס דאס שטייט נישט אין די וואכעדיגע פרשה so ערשטנס דאס גיבט דיך אביסל א גאנץ אנדערע פערספעקטיוו אויף בלעם so אונז אין אונזער פרשה האבן אונז אביסל א limited picture פון בלעם אבער די עיקר שאלה וואס אונז דארף מען פרעגן איז וואס זוכט די פרשה אין די תורה די פרשה אין א געוויסע וועג, אויב דו ווילסט עס ממש זאגן אויף זייער עקסטרעמע אופן, איז א דוגמא פון די עראפלאן זאל זיך איבערדרייען, ס'איז דא אידן אויף די עראפלאן, זאל זיך נישט איבערדרייען, און דאס איז די מופת, right? יעדער קען די מופת פון די רבי, right? יעצט, פארוואס? ווייל ס'איז גארנישט געשען, און למעשה איז טאקע גארנישט געשען, און פיין, און ס'איז גארנישט געשען, דאס איז די end פון די מעשה. וואס איז דא געשען אין די וואכעדיגע פרשה? אז כלל ישראל לעבט און לאכט, ס'טוט זיך, ס'איז פיין, ס'איז וואויל, און גארנישט, און אלעס איז גוט. איז דא א מעשה וואס האט נישט קיין שום שייכות, זאלסט וויסן אז דארט ווייט אוועק זענען געווען צוויי גוים וואס האבן געהאט א שמועס און פיין איז גארנישט געשען לחיים, end of story. וואס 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 איז משמש די מעשה? פארוואס איז דאס א חלק אין די תורה? פארוואס נישט אין דברי הימים? meaning דאס זעט אויס ווי זייער א גאנצע ספר, כתב ספרו! וואס? ניין ניין ניין, ווייל ווייל רוב מעשות אין די תורה זענען מקדם די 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 journey פון כלל ישראל. כלל ישראל איז געקומען, כלל ישראל איז געגאנגען. דא by the way, דו ווייסט פארוואס די מעשה פון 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 די מרגלים איז וויכטיג? ווייל אויב נישט גייסטו נישט פארשטיין וואס זענען געבליבן אין די מדבר. דו ווייסט פארוואס די מעשה פון קורח איז וויכטיג? ס'איז דיך מסביר די גאנצע ענין פון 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 נישט חולק זיין אויף די כהונה און פון אלע מתנות כהונה. יא, by the way, איך האלט, כ'האב נישט געזאגט לעצטע וואך ביי די שיעור, איך מיין אז דו קענסט די מעשה פון קענסט די מעשה מיט די חתם סופר, רבי שמעון סופר, מיט די שם, מיט די מחלל שבת? א גוטע מעשה, עס קומט נישט אריין, מ'גייט זאגן anyway, אז רבי שמעון סופר איז געווארן רב אין קראקע, און און ס'איז געווען די חסידים, ס'איז געווען א גרויסע fight צווישן די חסידים מתנגדים, און ס'איז געווען חסידים אליין, צווישן די צווישן די ריזשינער חסידים און די צאנזער חסידים, איך געדענק נישט וועלכע חסידים, צו מ'זאל אים יא נעמען אדער נישט, כ'מיין די צאנזער חסידים האבן אים געוואלט, און ער איז געווען גוט מיט צאנזער רב, כ'מיין די ריזשינער חסידים האבן נישט געוואלט, עפעס איז געווען דארט א פאליטיק. so ווען ער האט געדארפט געבן זיין ערשטע, איך מיין ס'איז געווען די פראבע, געבן זיין דרשה, so די חברה דארט האבן זיך אנגעגרייט אז מ'גייט אים demolish ן, ווייל דארט איז געווען, ס'איז געווען גוטע, בפרט איך מיין די ריזשינער חסידים טאקע זענען געווען ריזיגע ריזיגע גאונים, בקיצור איז מ'האט אפגעמאכט מ'גייט אים demolish ן, פיין, ער קומט אן צום שיעור, און ער זאגט אז ס'איז אמאל געווען א מחלל שבת אין פרעשבורג, א איד האט געעפנט זיין store שבת, און על אפו וחמתו פון די חתם סופר, חתם סופר האט אים געזאגט ער זאל צומאכן די store, ער האט געזאגט אז נישט, פיין, איז ער און די כתב סופר זענען געגאנגען אים זאגן אויף שבת ער זאל צומאכן די store, האט אים basically מחרף ומגדף געווען, דער store owner גייט צוריק, איך קען נישט וועגן דיין טאטע, איך קען נישט וועגן גארנישט, חתם סופר האט געזאגט די נעקסטע וואך שבת גיי צוריק, און אויב וועט ער אויב וועט ער עפעס טון זיי מכוון די שם, און פיין. און און איך מיין האט געזאגט אז די שם וואס משה רבינו האט אוועקגעלייגט די מצרי. און אוי איך האב פארגעסן די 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 sponsor די וואך. איין מינוט איין מינוט לאמיר ענדיגן די מעשה קודם. איז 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 פיין. איז ער געקומען און ער געהאט די store אפען שבת און זיי האבן געזאגט אז די חתם סופר האט געזאגט אז די טאטע האט געזאגט מען דארף צומאכן די store. איך מיין ער האט דערלאנגט א פראסק איינער פון זיי. און האט רבי שמעון סופר געזאגט זאל מכוון גיין די שם, און יענער איז אוועק געפאלן און געשטארבן. ער זאגט איך געדענק נאך די שם, אזוי ענדיגט ער די דרשה. עד כאן המעשה. איז איך מיין אז פרשת קורח שטייט אלע מתנות כהונה דארט. יא. יעצט וואס איז די message פון די תורה? איך מיין די message פון די תורה איז, okay דאס איז געשען, לעצטע מאל איינער האט געוואלט חולק זיין אויף די כהונה, איז איז דאס געשען, so everyone watch out, די כהונה איז נישט דאך, און די אמת איז כמעט מפורש אין תורה, לא יהיה קרח ועדתו, אזוי האבן מיר געשמועסט, נאר רוב ראשונים לערנען אז ס'מיינט מ'טאר נישט חולק זיין אויף די כהונה. על כל פנים. אה, די וואך איז די שיעור גע sponsored דורך דורך אונזער גוטע ידיד Weiss and Associates, איז א law firm, so ער טוט אלע מיני law, specifically especially אין real estate, אלע מיני, איך מיין ער טוט יא criminal, אויב מען צאלט אים גענוג טוט ער criminal laws, trial, okay עכט טוט ער נישט יא, עכט איז real estate אלע מיני זאכן, איז איז די עולם זאל שוין reach out, Weiss and Associates, איז ער זיצט און הארעוועט און לערנט דא, און שטיצן אין די מוסדות, anyway, ער גע sponsored די שיעור אויך פאר גרויס געלט, איך קען נישט divulge ן וויפיל געלט די sponsorship האט געקאסט, anyway. איז נחזור לענינינו צו פרשת בלק ווי דאס איז אריינגעקומען יעצט אה so איך זאג יעדע די מעשות אין די תורה זענען מקדם עפעס ס'זאגט דיך ווי כלל ישראל גייט ס'זאגט דיך וועגן משה רבינו ס'זאגט דיך וועגן יעקב אבינו ס'זאגט דיך ס'איז נישט דא באופן כללי נישט דא סתם מעשות און איך מיין באמת וואס איז יא דא א מעשה דארף מען זיך אפשטעלן און פארשטיין ווי אזוי האט די מעשה מקדם געווען די ענין. וואס האט עס מיך געזאגט? ס'האט מיך געגעבן מער information וועגן משה רבינו, ס'האט מיך געגעבן מער information וועגן יעקב אבינו, ס'האט מיך מסביר געווען פארוואס יעקב אבינו איז אנגעקומען די צוויי ווייבער, יעצט פארשטיי איך, שטעל דיך פאר ס'שטייט נישט די מעשה פון לבן וואס וואס swap ט רחל מיט לאה, דו ווייסט נישט יענע מעשה ווייסטו גארנישט, ווייסטו נישט פארוואס היינט דוד המלך קומט זיך נישט אויס מיט מיט ירבעם בן נבט, right? די מעשה מיט דוד און ירבעם מיט אלע מעשות האט צו טון מיט יענע מעשה מיט לבן, ס'איז א direct תוצאה, ס'איז נישט קיין האלבוועגס תוצאה, ס'איז א direct תוצאה, יא ווייל ווען נישט וואלט יוסף געווען די בכור וואלט נישט געווען קיין מעשה. וואס איז קיין מכירת יוסף? מען כאפט נישט, די אלע זאכן זענען directly connected, ס'דא אזויפיל מעשות וואס אין א אויבנאויפדיגע בליק איז כאילו וואס זאגט עס, אבער ניין, דו ווילסט פארשטיין די relationship פון אדום און דאס, איז וועגן דעם דו ווילסט לוט, דאס איז דיך מסביר עמון ומואב, די אלע זאכן זענען דיך מסביר געוויסע piece of information וואס דו מוזט וויסן, און די מעשה ווען מ'איז ארויסגעגאנגען אין די מדבר, איז אויך, די מעשות זענען זייער important, דאס איז כלל ישראל מנסה געווען די אייבערשטער, מ'האט געמאכט trouble, משה רבינו איז ענין אין מי מריבה, די זאכן זענען זייער וויכטיג. דא בעצם וואס איז די וואס די מעשה קען דיך גארנישט זאגן נישט וועגן משה רבינו נישט וועגן כלל ישראל נישט וועגן די אייבערשטער יא זיין ברוגז און נישט זיין ברוגז מיט כלל ישראל ווייל די אייבערשטער ווייל ווייל די אייבערשטער איז active. אה, so וואס איז די ווארט? so די תורה אליין זאגט דיך. די תורה אין, איך האב נישט קיין חומש, איך בין נישט חומשי תורה. so די תורה, די תורה אין די נביא אין אפאר פלעצער reference ן די מעשה פון בלעם. איינע פון זיי איז אז איינע פון די סיבות פארוואס א מואבי איז אסור איז וועגן די מעשה. איינע פון די סיבות פארוואס מען טאר נישט חתונה מיט א מואבית, פארוואס טאר מען נישט חתונה מיט א מואבית שטייט אין די תורה אין אין דברים, איך מיין ס'איז געווען לעצטע מאל אין פרשת כי תצא, עס קען זיין ער איז שוין נישט דארט, איך ווייס נישט ווי ס'איז, קען זיין, אה, יא, איך מיין ער איז נאך דא. לא יבא עמוני ומואבי בקהל השם, גם דור עשירי לא יבא בקהל השם, עד עולם, פארוואס? פאר אזוי, איינס על דבר אשר לא קדמו אתכם בלחם ובמים בדרך בצאתכם ממצרים, ואשר שכר עליך את בלעם בן בעור מבשר ארם נהריים לקללך. so, וועגן דעם טאר מען נישט חתמ'ן די הלכה. וועגן די מעשה אז בלק האט געהאט די רשעות פון רופן בלעם צו שעלטן, וועגן דעם טאר מען נישט חתמ'ן מיט א מואבית, גם דור עשירי לא יבא בקהל השם. זאגט משה רבינו, by the way זאלסט וויסן, און דאס איז נאך א זאך מען דארף כאפן, כלל ישראל האט נישט קיין בלאסן אהנונג וועגן די גאנצע מעשה. איז מיר אונז, ווען אונז טראכטן פון די מעשה, איז כאילו אונז אלע קענען די מעשה. כלל ישראל ווייסט נישט אז דאס געשעט. זיי האבן נישט קיין שום וועג פון וויסן אז דאס איז געשען. so משה רבינו inform ט זיי זאלסט וויסן אז אז בלק האט געברענגט בלעם און מ'האט אים געוואלט שעלטן, און וועגן דעם טוסטו ווייל ווייל צו דיך מיינט עס גארנישט ווייל דו קענסט דאך נישט די מעשה און דו ביסט נישט געווען emotionally involved אין די מעשה, אבער זאלסט וויסן אז דאס איז געשען, און וועגן דעם terrible people, אבער זאלסט וויסן, ווער נישט דערשראקן. ולא אבה ה' אלהיך לשמוע אל בלעם, ויהבך ה' אלהיך לך את כלל לברכה, כי אהבך ה' אלהיך. ס'איז זייער א וויכטיגע פסוק. איך וויל זיך שטעלן אביסל אויף די פסוק. ווייל איך געהאט היינט א מחשבה, און און איך גיי share ן אביסל די די דאס, מ'גייט נישט גיין, מ'גייט נישט צו ווייט אריינגיין אין די פרשה, איך וויל פרעגן זייער א basic שאלה, און איך גיי אפילו נישט האבן די תירוץ פאר דעם, so איך וויל נאר אביסל אדורכשמועסן די זאך. פארוואס ביסטו אזוי ווייט? ביסט קיינמאל נישט אזוי ווייט. פארוואס? דו ווילסט באלד ארויסגיין און ווילסט זיך זיין ברוגז? so ביסט כאילו מיט איין פיס? כ'האב נישט ליב דאס, מאכסט מיך unsettled, קום דא, זיץ דא, עסט ארויסגיין ווען דו ווילסט ארויסגיין. על כל פנים, איז איז לאז אים שעלטן, לאז אים שעלטן, וואס גייט דיך אן? כ'פארשטיי נישט די גאנצע זאך. איך פארשטיי נישט. וואס וואלט געשען ווען בלעם וואלט יא געשאלטן? ס'וואלט עפעס געשען? איך פרעג דיך. ס'איז מסתבר אז יא. זאג מיר נישט וואס איז מסתבר, טראכט אביסל. ערשט טראכט, איך וויל לאמיך אויסשמועסן די צדדים דא, כ'וועל מסביר זיין מיין שאלה. שאלה איז אזוי. די אייבערשטער האט א גאנצע struggle מיט בלעם. גיי יא, גיי נישט. די אייבערשטער זאגט אז מען מעג גיין, נאכדעם די אייבערשטער ברוגז אז ער גייט, ויחר ה' כי הולך הוא, אפילו די אייבערשטער האט אים געזאגט א מינוט צוריק אז ער קען יא גיין. און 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 בלעם די גאנצע זייט זאגט פאר בלק איך קען נאר טון דאס וואס די אייבערשטער זאגט, און די אייבערשטער זאגט אים אז ער מוז בענטשן, לא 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 יסור אזוי כי כי ברוך הוא, לאז אים שעלטן, אויב כי ברוך הוא, אויב די אייבערשטער זאגט ברוך ברוך ברוך, וואס גייט דיך אן ער זאגט ער זאל שעלטן פון היינט ביז מארגן, אים מיט בלק מיט אלע גוים זאלן אלע שעלטן צוזאמען, אויב די אייבערשטער זאגט כי ברוך הוא, איז עס כי ברוך הוא. וועם גייט עס אן? אבער איך פרעג בעצם נאך א שאלה. ווען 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 יענקל שעלט שמערל, צוויי שותפים, און איינער שעלט דעם צווייטן ער זאל שטארבן מיט א מיתה משונה, און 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 אלע מיני געפערליכע קללות אין די וועלט. דאס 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 טוט עפעס? איינער care ט? איינער אין הימל care ט וואס דו זאגסט, וואס וואס יענקל זאגט פאר שמערל? ווער ביסטו בכלל? פארוואס זאל איינער care ן בכלל? אונז מיינען אונז זעמיר אזעלכע וויכטיגע זאכן, קיינער care ט נישט, דו ביסט בעצם א גארנישט. יעצט, איין מינוט, יעצט, אויב ביסטו, אויב ביסטו א ערליכע איד, אויב ביסטו איינער וואס די אייבערשטער האט אינטערעסע, מען זאגט יעדן טאג רצון יראה ויעשה, ושבתם ישמעו וישעו, so רצון יראה ויעשה, no problem. so, די אייבערשטער, איך וויל זאגן א גוטע מעשה, מיין זיידע געלטצעלער האט געהאט אין קווינס, כ'האב געזאגט די מעשה שוין, ניין? מיין זיידע געלטצעלער האט געהאט אין קווינס, ס'איז יארן צוריק, ס'איז אין די sixties, האט ער געהאט א קינד, ער האט געהאט, ער האט א מורא'דיגע ישיבה, ממש, כ'ווייס נישט וויפיל ישיבות היינט זענען די caliber וואס יענע ישיבה איז געווען, אבער ס'איז געווען. ווי סרולי בעסער האט מיך געזאגט, אין די wrong time אין די wrong place. ס'איז געווען אין קווינס אין די sixties seventies, נישט געווען דארט די לאו דווקא די, אבער ס'איז געווען דארט א מורא'דיגע ישיבה, anyway, ס'איז א elementary school, א high school, אבער די די parent body דארט איז געווען, ווייסט דאך, ס'איז נישט געווען, כ'ווייס נישט צו מ'האט נאר אנגענומען פרויען וואס drive ן נישט, let's put it that way, איז געווען דארט א קינד, איז געווען דארט א קינד און די מאמע קומט אן איין טאג צו די צו די צו די חדר, און זי רעדט מיט מיין זיידע און זי זאגט אים הער מיך אויס, די מעשה איז אזוי, דער קינד האט א הארץ וואס איז כ'מיין צוויי אדער דריי מאל אזוי גרויס ווי די הארץ פון א נארמאלע מענטש, כלומר זיין הארץ ארבעט דריי מאל אזוי שווער, כלומר אז ווען ער גייט זיין צוואנציג גייט ער זיין זעכציג, so מען דארף מען דארף אפערירן. און די operation וואס זיי מאכן קלענער די הארץ, דו קענסט דיך פארשטעלן ס'איז אין די sixties, ס'איז נישט twenty twenty six, און די דאקטוירים זאגן ס'איז א fifty percent success rate, און די אנדערע פופציג איז פיין, און און מיין זיידע איז די ראביי, ער דארף פסק'ענען, מיין זיידע דאס איז נישט פאר מיך, דאס איז א, דאס דארף מען, מיין זיידע איז געגאנגען פרעגן רבי יעקב קאמינעצקי, פיין, זיי זענען געגאנגען פרעגן רבי יעקב קאמינעצקי וואס מ'זאל טון, רבי יעקב קאמינעצקי האט געזאגט גיי פרעג סקווערע רבי. so אז יעצט ווייסט אליין ווען די מעשה איז געווען, סקווער רבי איז אוועק ווען? כ ד? ווען איז סקווער רבי זכרונו לברכה אוועק? קיצור, איז so so סקווערע רבי יא, so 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 מיר גייען פרעגן סקווערע רבי. פיין, מיר גייען פרעגן סקווערע רבי, סקווערע רבי האט זיך נאכגעפרעגט אפאר פרטים, און ער האט געזאגט מ'זאל עס טון, און ס'איז טאקע געווען א success. נאכדעם האט מיין זיידע מיר געזאגט אז ער האט מברר געווען אז ס'איז נישט געווען פופציג פראצענט, ס'איז געווען א צוואנציג פראצענט success rate, ס'איז ממש א געפערליכע risky surgery. okay, מורא'דיגע שיינע זאך. נאכדעם איז מיין זיידע געגאנגען צו רבי יעקב קאמינעצקי, און ער זאגט אים, דער ראש ישיבה איז א סקווערע חסיד? איך מיין וואס איז די וואס איז די פשט אין דעם? האט ער געזאגט ניין, איך וועל דיך זאגן, איך האב געהאלטן אז דער אייבערשטער וויל אים נישט disappoint ן. א מורא'דיגע א מורא'דיגע בליק בעצם. איך זאג איך בין נישט א חסיד, אבער ער איז א ערליכע איד, און דער אייבערשטער וויל אים נישט disappoint ן. דאס קען איך הערן. איך קען הערן די רעיון אז רצון יראיו יעשה. וועגן דעם איז דא א ערליכע איד. און דער ערליכע איד איז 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 די אייבערשטער וויל אים מאכן happy. די אייבערשטער האט אים ליב, די אייבערשטער האט א relation מיט אים, די אייבערשטער האט אינטערעסע אין אים. און וועגן דעם רצון יראיו יעשה, וועגן דעם ושבותם איש מהשם. די שבותם קען זיין ער דאווענט פאר א צווייטע איד זאל האבן בני חיי ומזוני. די שבותם קען זיין אז פלוני רודפ'ט מיך און לייג אים אוועק. דאס קען איך הערן. און די אייבערשטער מצד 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 דאס אז ער וויל טון רצון יראיו איז דאס הער איך, פון דעם רעד איך נישט. ווייל דאס מיינט בעצם אז א ברכה און א קללה מיינען גארנישט, ס'איז completely meaningless, נאר א תפילה פון א צדיק האט א משמעות, דאס איז הונדערט פראצענט acceptable. איך פרעג עפעס אנדערש, איך פרעג אויב א קללה מיינט עפעס. ווען יענקל שעלט שמערל איז עפעס יעצט געשען? און אויב יא, ווי אזוי? פשט איז אזוי, אין הימל איז דא איינער וואס האלט records, יעצט לאמיר דיך עפעס פרעגן, let's be real, איין מינוט, let's be real א second, לאמיר דיך פרעגן, בינינו, יא? די צוויי חברה הרג'נען זיך, דו care סט? צו דיך מיינט עפעס? יענקל'ס ווארט מיינט עפעס ביי דיך? ניין! איז פארוואס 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 אין הימל זאל ער יא מיינען עפעס? ער איז דאך בעצם א אומאינטערעסאנטע מענטש. ער איז א nobody. ער איז באמת א nobody. right? וועגן ער עסט potatoes יעדן טאג און ער שטייט אויף און און וועגן לאמיר זאגן ער לייגט טאקע תפילין און ער דאווענט מיט מנין. so what? וועגן דעם האט ער עפעס א רעכט צו זאגן אין הימל וועם ווער זאל שטארבן א מיתה משונה און ווער זאל מאכן א מיליאן דאלער? פארוואס? ס'מאכט נישט קיין טראפ sense. און? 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 וואס? זיי מיך מסביר וואס ס'איז. אה. so זאגסטו אז בלעם איז געווען א נביא, איין מינוט, so בלעם איז געווען א נביא, און די אייבערשטער גערעדט מיט אים. איך איין מינוט, איך פרעג דיך אזוי, so דו זאגסט בלעם איז געווען א נביא, און וועגן דעם איז האט ער א אנדערע דאס. איז איך פרעג דיך, אונז האבן דאך established אז בלעם איז א געמיינע מענטש, יא? איך מיין ס'איז גאנץ מבואר אין די פסוקים, בלעם איז א געמיינע מענטש. ווער רעדט נאך פון, איך מיין ס'איז קלאר אין די פסוקים די וואכעדיגע פרשה, מ'דארף אפילו נישט אנקומען צו פרשת מטות, אפילו די גאנצע מראה פון די אתון זעה איך דארט אז די תורה מאכט ליצי ליצנות פון בלעם, אבער אבער די גאנצע מעשה איז איז א מורא'דיגע incriminating מעשה אויף בלעם, ווייל די גאנצע ענין פון די אתון, מ'דארף אביסל פארשטיין די גאנצע משמעות, right? ס'איז אויך א מורא'דיגע cryptic מעשה, אבער די פאקט אז אז די אתון האט באקומט נביאה דארט אז די אתון זעט א מלאך, די definition פון נביאה בדרך כלל ווי די רמב ם און און אלע אנדערע זענען מסביר די definition פון נביאה איז צו קענען זען א מלאך, איז די די אתון איז אויך געווארן א נביא, right? און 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 די גאנצע idea דא, מען שפילט דא ארום מיט בלעם, so איך מיין אזוי, בלעם איז א נביא, דאס שטייט אין פסוק, ער האט גערעדט מיט די אייבערשטער, by definition איינער וואס רעדט מיט די אייבערשטער איז א נביא, יעצט. אבער ער איז נישט קיין מענטש וואס די אייבערשטער האט א אינטערעסע אים צופרידנצושטעלן. איז again, אויב אונז זאג מיר אז ס'איז אלס רצון יראה ויעשה, דעמאלטס איז בלעם א קלענערע מאן דאמר ווי ווי די פחות שבפחותים מישראל. ווייל די אייבערשטער האט אים נישט ליב, איז א געמיינע מענטש. יעצט, ס'איז דא עפעס א כח? זיי מסביר וואס דער כח איז. so דער כח איז כישוף. okay, so לאמיר, so איך איך בין okay מיט דעם. פיין, פיין. דו קענסט נאר זאגן תירוצים וואס דו טראכסט, נישט וואס דו, טרעף מיך נישט קיין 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 פסוקים מיט קיין גמרות. איך קען די גמרות. אונז גיימיר צוקומען צו די גמרות. אבער איך איך וויל ערשט פרובירן צו פארשטיין די רעיון. ווייל די רעיון איז אז אונז האבן מורא פון די קללה פון יעדע באבע. און די די באבע באמת, ווען זי זאגט anything חוץ פון די קללה האסטו נישט מורא פון איר ווייל זי אינטערעסירט דיך נישט. און פארוואס מיינסטו אין הימל איז זי יא אינטערעסאנט? זי איז בעצם א boring, meaning זי איז נישט וויכטיג. און איינער וואס האלט אז זיין קללה רעכנט מען זיך אין הימל, מוז האבן א tremendous ego. ווייל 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 אין די וועלט מיינסטו גארנישט, פארוואס מיינסטו דו מיינסט עפעס אין יענע וועלט? אזוי ווי ביי די לוויות, גיי ארויף אין כסא הכבוד, ווער האט דיך געזאגט? אה! פרעגט יואלי, ס'איז יואלי ליפשיץ אויף די phone, יואלי ליפשיץ א תלמיד פון מיין טאטע זכרונו לברכה, מ'האט שוין געשמועסט וועגן אים אפאר מאל ביי די שיעור, ער האלט מיט אלע שיעורים, און ער, און איך געדענק אים נאכלויפן אין ישיבה קטנה, כאפן רייכערן, איך ממש איך קען איך קען נישט פארגעסן די memories פון אים נאכלויפן אין די וואלד, איז anyway, ער זיצט היינט אין הארווארד, אבער אבער זאגט ער אז אויב א קללה מאכט נישט קיין damage, איז אויב אזוי וואס גייט דיך אן אז איך שעלט? ווער זאל זאל יעדער מעגן שעלטן? ס'איז א אינטערעסאנטע טענה. פרעג מיר נישט קיין גמרות דא. ער האט מיך געפרעגט צום זאך. ער הערט נאכאמאל. ניין. אבער ער פרעגט עפעס אנדערש. דו פרעג, דו זאגסט אל תפתח פה לשטן. און די אמת איז אל תפתח פה לשטן האט שייכות מיט דעם. די אמת איז וואס גייט דיך אן? איך בין מסכים. ער פרעגט, ער פרעגט נאך מער. ער פרעגט אז ס'דא א לאו דאורייתא וואס ביידע האבן באקומען מלקות פאר דעם. ס'איז איינס, איינע פון דריי, די איינציגסטע דריי מלקות שאין במעשה וואס באקומען מלקות פאר, די איינציגסטע דריי לאווין. יא, נשבע, מיימון און מקלל בשם. די דריי מלקות, די דריי זאכן, מקלל. so איינער וואס שעלט א צווייטער איז א, איז א לאו אין די תורה, באקומט מלקות פאר דעם. און די שאלה איז, פארוואס טאר איך נישט שעלטן? בשלמא again, לאמיר מאכן די בשלמא דא. אי אמרת בשלמא אז שעלטן טוט עפעס, שעלטן איז א היזק, נו, פארשטיי איך, די תורה לאזט דיך נישט מזיק זיין יענעם, די תורה לאזט דיך נישט מזיק זיין יענעם מיטן שטויסן אין קאפ, די תורה לאזט דיך נישט מזיק זיין יענעם מיטן רעדן. אבער אויב, אויב, אויב שעלטן טוט גארנישט, איז again, איך ווייס נישט. so לאמיר טאקע זען. so לאמיר אנהייבן די שמועס פון דארט, מ'זאל מיך דערמאנען צוריקצוקומען צו אלע נושאים וואס דא האט ארויפגעברענגט. איז לאמיר זען וואס דער רמב ם זאגט אין ספר המצוות אויף די לאו פון לא תקלל חרש. און דער נאך רמב ם, ביסט גערעכט. לויט דעם איז פונקט אזוי ווי אין הימל איז נישט אינטערסאנט אז דו זאגסט אז פלוני זאל שטארבן מיט א מיתה משונה, איז נישט אינטערסאנט אז דו זאגסט פלוני לשנה טובה תכתב זכותו למען תחיים תאמין לשלום. קיינער הערט דיך נישט אויס אין הימל. right? מען זעט מען זעט יא א פסוק וואס דארף ווי די אייבערשטער זאגט פאר אברהם יא ואברכך ומברכך אז איינער גייט דאס האט נישט קיין שייכות. דאס האט נישט קיין שייכות. אה, so לאמיך שוין זאגן אז דאס האט נישט קיין שייכות. דאס אז די אייבערשטער זאגט פאר אברהם אבינו ואברכך ומברכך ומקללך אאור, דאס האט נישט קיין שייכות, ווייל די ווייל די מציאות איז אז מענטשן בענטשן און שעלטן. און מ און די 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 ווען איינער בענטשט דיך איז פשט ער וויל ער וויל גוטס אויף דיך. און די אייבערשטער זאגט basically פאר אברהם אבינו אז יעדער וואס ווינטשט דיך גוטס גיי איך אים גוטס טון, און יעדער וואס ווינטשט דיך שלעכטס גיי איך שלעכטס טון. דאס דאס מוז נישט מיינען אז יענער וואס האט געווינטשט גוטס איז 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 קען איז איז גייט טאקע דאס. לאמיר דיך פרעגן, דו האלטסט איינער קען שעלטן אברהם אבינו? און דו האלטסט דו האלטסט די אייבערשטער לאזט פארקערט, רק לך חסיד וישמע, די אייבערשטער וואטשט אברהם אבינו, מען קען נישט שעלטן אברהם אבינו ווען מען וויל, קענסט אים שעלטן פאר אנדערש מארגן, קענסט אים ארייננעמען און ווארפן אין א כבשן האש, עס גייט אים נישט הרג'נען, קענסט אים שעלטן, so ס'איז די ווארט איז נישט אז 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 ס'איז עין תחת עין, די ווארט איז אז די אייבערשטער זאגט אז יעדער, און די אייבערשטער קען זיכער שעלטן, right? so די אייבערשטער זאגט אז יעדער וואס ווינטשט דיך שלעכט, גיי איך אים שעלטן, so דאס איז נישט קיין קשיא. פיין. זאגט דער רמב ם. איך קען summarize ן די קשיא? אונז האבן אונז גיימיר disregard ן יעדע theological literature וואס value די power of speech, און מיר גייען עס אנקוקן פון א pure scientific point of view, אז א speech קען נישט האבן קיין impact אין action, און ממילא. אונז גיימיר נישט דאס טון, איך פרעג, איך זאג נישט קיין מסקנות, איך האב נאך. אין א laboratory ביסטו? אה, so איך פרעג, איך פרעג אזוי, יא, so איך פרעג נישט נאר מצד א laboratory, איך פרעג מצד מצד היגיון, אז אויב אויב די ווארט לכאורה איז דא א א איז דא א. די שאלה איז מער פארוואס נישט נישט צו ס'איז אזוי. ביידע, ניין איך פרעג ביידע. צו ס'איז אזוי זאגט ער. איך ווייס נישט, איך ווייס גארנישט, איך פרעג אלעס, אלעס איז אויפן טיש. אה, זאגט טולי אז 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 אה, זייער גוט. אה, זאגסטו אז בלק זאגט, ידעתי אשר תברך מבורך ואשר תאור יהיה. יעצט דאס איז זיכער. דאס איז זיכער אז יעדער האלט אז בלעם קען שעלטן, דאס איז נישט קיין שאלה. יעדער האלט אז בלעם'ס קללות ארבעטן. איך פרעג צו בלעם'ס קללות ארבעטן טאקע אדער נישט. יעצט, זאג איך דיך אזוי, די תורה איז דא א לאו לא תקלל חרש, ולפני עור לא תתן מכשול. וואס איז די צד השווה פון די צוויי לאוו'ן? יא, לא תקלל חרש ולפני עור לא תתן מכשול. פשט איז אז דער מענטש, אז יעצט, אויב דו וואלסט טאקע צוגעשטעלט ביידע, איז פשוט פון ליינען די חומש איז משמע אז א קללה ארבעט, right? ווייל עס איז קל חרש, אפילו ער קען עס נישט הערן, און לפני עור לא תתן מכשול, ווייל ער זעט עס נישט, ער הערט עס נישט, און ביידע פאלן, right? לכאורה איז דא דא א יא א געוויסע משמעות. איז אזוי, אין די לאו פון לא תקלל חרש, לאמיך ליינען די רמב ם אין ספר המצוות. זאגט די רמב ם אזוי, און א יסומן קען ער שוין guess ן וואס די רמב ם האלט וועגן די נושא. זאגט די רמב ם, עס איז ספר המצוות, לא תעשה שין י ז. זאגט די רמב ם אזוי, המצוה שין י ז היא שהזהירונו מלקלל איזה איש שיהיה מישראל, והיא אמרה לא תקלל חרש. נו, פארוואס א, זאגט ער אזוי, איז די רמב ם גייט אריין אין א גאנצע, איך גיי נישט ליינען די לשון ווייל ס'איז נישט די בעסטע translation, איז די רמב ם גייט אריין אין א גאנצע שמועס אז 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 א מענטש ווען איינער בא'עוול'ט אים מוז ער עס ארויסגעבן, ווייל אינעווענדיג קאכט עס, זיי מוז עס ארויסגעבן, און ער מוז זיך נוקם זיין, דאס איז די מציאות, א מענטש ער מוז עס ארויסגעבן, וויאזוי געבט ער, און ווען ער וועט עס ארויסגעבן וועט ער פילן בעסער, און ווי, וואס געשעט? so דער רמב ם גייט אריין א גאנצע process, דא א מענטש וואס ער דארף, וואס וואס ער דארף, ער דארף יענעם שלאגן, ס'דא איינער וואס דארף יענעם הרג'נען, ס'דא איינער וואס דארף יענעם אונטערברענגן, ס'דא אלע מיני זאכן. זאגט ער אז, אז, so דער רמב ם'ס point איז אז ווען א מענטש שעלט איז, איז, ס'איז basically ס'קאכט אויף די זאך, און און דאס איז און און דאס מאכט דיך א שלעכטע מענטש, right? ווייל ווען דו שעלטסט איז דו גריבלסט אין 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 נקמה, דו גריבלסט אין שלעכטס טון, איז דאס מאכט דיך א שלעכטע מענטש, די תורה וויל נישט, די תורה דאגה'ט זיך נישט, דאגה'ט נישט פאר די פאר די וואס ווערט געשאלטן, די וואס ווערט געשאלטן גייט נישט אן, כ'מיין נישט ס'גייט נישט אן, ס'קען אים נישט שאטן, אם לא יועיל לא יזיק, ס'איז גארנישט, ס'עפעקט אים נישט, די תורה וויל נישט אז דו זאלסט זיין א שעלטער, די תורה וויל נישט אז דו זאלסט אז דו זאלסט דיך אנקאכן, זאגט דער רמב ם, וועגן דעם ס'האט אפילו נישט אז יענער זאל עס הערן, יא, ס'טוט נישט די, א קללת חרש אחר שלא ישמע ושלא יקרא בו, איז זאלסט נישט מיינען אז די איסור פון שעלטן איז ווייל ס'וועט וויי טון די מענטש, כאילו נישט נאר ס'וועט אים וויי טון אז אז די קללה האט האבן א כח, פשוט ס'וועט אים וויי טון אז מ'באזידלט אים. זאגט די רמב ם ניין, דאס איז נישט די point, ווייל אפילו ווען ער הערט נישט ווי דו באזידלסט אים ווייל ער איז א חרש, און נאך אלץ טאר מען נישט, און דאס זאגט די רמב ם דאס איז proof אז ס'האט נישט מיט דעם אז ער גייט הערן און יענער גייט פילן שלעכט. דער רמב ם האט בכלל נישט א צד אז ס'שאדט אים, right? דער רמב ם האט נישט קיין צד אז ס'שאדט. די איינציגסטע זאך וואס דער רמב ם קומט שולל זיין איז אז זאלסט נישט מיינען אז די ווארט איז אז אז ס'איז וועגן יענער זאל נישט פארשעמט ווערן אדער יענער זאל נישט פילן נפגע ווייל יענער איז דאך א חרש, זאגט די תורה ניין דווקא דווקא א חרש וואס קען נישט הערן זאלסטו וויסן אז אפילו אים טאר מען נישט שעלטן. פארוואס? ווייל ווייל הקפידו בענין המקלל אז שלא יניע נפשו אל הנקמה ולא ירגילו לכעס. ער זאל נישט קאכן אין נקמה, ער זאל נישט טוען אין נקמה, ער זאל זיך נישט מרגיל זיין אין כעס. איין מינוט, ווארט, דו דארפסט יעצט איינרוען, מאך דיך mute. איז איז אזוי, איז אזוי זאגט דער רמב ם, זאגט דער חינוך, הער וואס דער חינוך זאגט, זאגט דער חינוך אזוי, שלא לקלל אחד מישראל, זאג אזוי, ערשט לאמיר פשוט אוועקשטעלן וואס דער רמב ם האלט, דער רמב ם האלט אז קללות ארבעטן נישט. plain און simple, א קללה ארבעט נישט. פארוואס זאגט די תורה אז מען טאר נישט שעלטן א צווייטע איד? ווייל שעלטן מאכט די מקלל מידות מושחתות, ס'מאכט אים א בעל כעס, ס'מאכט אים א בעל נקמה, ס'איז משחית זיין נפש. פיין, און וועגן דעם די תורה דאגה'ט אז א איד זאל האבן א ריינע נפש, זאגט די תורה אז מען טאר נישט שעלטן א צווייטע איד, אזוי זאל מען נישט טון אין די מידה. יעצט, לויט די רמב ם, קען מען דארפן פארשטיין, וואס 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 קערט די תורה וועגן בלעם? so די מאמע צוריק קומען דערצו. לאמיר ערשט זאגן וואס די חינוך זאגט. זאגט די חינוך, אז ס'דא א לאו לא יקלל אחד מישראל, פיין. אף על פי שאין בנו כח לדעת זאגט די חינוך, באיזה ענין תניח הקללה במקלל, אונז ווייסן מיר נישט ווי אזוי א קללה עפעקט דער וואס ווערט געשאלטן, ואיזה כח בדיבור להביא אליו, ווי אזוי קען דיבור מאכן אז ס'זאל ברענגען א קללה אויף יענעם, ידענו דרך כלל מכל בני אדם שחוששין לקללות, אלע מענטשן זענען חושש פאר קללות, מענטשן האבן נישט ליב קיין קללות, בין ישראל ובין שאר אומות, ויאמרו, און מען זאגט, און ביי די דאס א גמרא, שקללת בני אדם גם קללת הדיוט תעשה רושם במקולל ותדביק בהם הערב הצער, און דאס איז א גמרא, אל תהי קללת הדיוט קלה בעיניך. so ס'איז פשוט אז די גמרא האלט בלי שום ספק אז א קללה שאדט יא, ס'איז א אפענע גמרא, אל תהי קללת הדיוט קלה בעיניך און די גמרא ברענגט אפאר ראיות דערצו. איז זאגט די חינוך, קוק וואס די גמרא זאגט, עס איז נישט נאר די גמרא, ס'איז יעדער איינער, ס'איז א universal, basically וואס די חינוך זאגט איז אז ס'איז א universal feeling, יעדער איינער ווייסט somehow, intuitively, אז א קללה שאדט, א קללה שאדט. אפילו יענער איז נישט קיין גרויסע מי יודע מה, א קללה שאדט. ואחר דעתינו דבר זה מפרי הבריות, איינמאל מען ווייסט אז אזוי איז די מציאות, מפי הבריות, אז מען ווייסט אז מענטשן perceive ן קללה אלס א היזק, נאמר כי משרשי המצוה שנמנענו השם מהזיק בפינו זולתינו כמו שמנענו מהזיק לממעשה, איז basically אזוי, היות אונז perceive ן, און די חינוך איז נוטה אז אזוי איז טאקע די מציאות, אז אז א קללה, אפילו א קללת הדיוט, שאדט, somehow, ער זאגט איך ווייס נישט ווי אזוי, אבער אזוי איז די מציאות, די מציאות איז ווען איינער ווינטשט שלעכט אויף א צווייטן, געשעהט עס, in one form or another. איז אויב אזוי, אזוי ווי דו טארסט נישט ווארפן א ברעט אויף יענעמ'ס קאפ, טארסטו נישט ווארפן א קללה אויף יענעמ'ס קאפ. ס'איז א פשוט'ע היזק, ס'איז מדין מזיק. מ'טאר נישט מזיק זיין א צווייטע איד. אזוי ווי דו טארסט נישט מזיק זיין במעשה, טארסטו נישט מזיק זיין בדיבור. און א קללה איז א היזק בדיבור. זאגט ער ווייטער. ואפשר לנו לומר לפי עניות דעתינו, כי בהיות הנפש המדבר, אה, דא קומט ער שוין זאגן פארוואס זאל עס ארבעטן. so פריער האט ער געזאגט אז יעדער איינער intuitively פילט אז ס'ארבעט, די אידן, די גוים, חזל, יעדער איינער פילט ווי דאס ארבעט און און ממילא טאר מען נישט שעלטן. זאגט ער, וואס איז פשט אין דעם? זאגט ער אזוי, כי בהיות הנפש המדברת שבאדם חלק עליוני, ווייל וואס וואס מאכט א מענטש א מענטש unique איז זיין כח הדיבור, דאס איז די מוסר אדם לבהמה. באופן הכי פשוט. דאס איז מוסר און מים, אזוי זאגט תרגום אונקלוס פרשת בראשית, ויהי אדם לנפש חיה לרוח ממללא. איז די, איז די, איז די, איז די, איז די, איין מינוט, לאמיר זען צו מען קען דאס נאכאמאל, okay, איז, איז ויהי אדם לנפש חיה לרוח ממללא. איז, איז שטייט דא אז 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 דאס איז די אדם, די אדם איז א אנדערע זאך מכח זיין מכח זיין דיבור, איז וועגן דעם די חלק הדיבור פון א מענטש איז בעצם די העכסטע די העכסטע די העכסטע כח וואס ער האט, מען קען עס רופן כמעט אזוי ווי א מלאך בעצם די כח הדיבור, און וועגן דעם די דיבור איז א געטליכע זאך. איז אויב אזוי איז היות די דיבור בעצם איז א געטליכע זאך, איז וועגן דעם נתן בה כח רב לפעול אפילו במה שחוץ ממנה, און ממילא קען עס פועל'ן אין זאכן וואס זענען אינדרויסן פון זיך אליינס, ועל כן ידענו ונראה תמיד, כי לפי, אוי וועגן דעם זאגט ער, כי לפי חשיבות נפש האדם, ודביקותו בעליונים כנפש הצדיקים והחסידים, ימהרו דבריהם ליפול בכל מה שידברו לפעול בכל מה שידברו עליו. וזה דבר ידוע ומפורסם בין יודעי דת ומביני מדע. זאגט ער אז אז והא ראיה אז דיבור טוט אויף, און והא ראיה און די סיבה לפי וואס ער זאגט די סיבה פארוואס דיבור טוט אויף איז ווייל דיבור איז א איז א געטליכע quality און ממילא דיבור איז איז געטליכע territory איז ווען א מענטש נוצט זיין דיבור אויף א צווייטע מענטש איז דאס א העכערע ענין און דאס האט א כח צו פועל'ן. ס'איז א רוחניות'דיגע כח, נישט קיין גשמיות'דיגע כח פארשטייט זיך, ס'איז א רוחניות'דיגע כח, אבער די וועלט, אין די וועלט איז דא רוחניות'דיגע כוחות וואס פועל'ן אויכעט, און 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 די אמת איז וואס ער זאגט איז intuitive, יעדער, ווייל אזוי ווי ער זאגט, יעדער פילט עס, און און די די fact אז מען פילט עס און מען קען עס נישט זען אין א laboratory, מיינט נישט אז ס'איז נישט אמת, ס'מיינט נאר אז ס'דא זאכן וואס מ'קען נישט זען אין א laboratory, אזוי ווי א מענטש גייען זאגן אז fear איז נישט real, ווייל לאו דווקא קען מען זען אין א laboratory, און love און hate, אסאך זאכן קען מען נישט זען אין א laboratory, so ס'מאכט עס נישט fake. יעצט. און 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 ס'איז דא געוויסע מציאות אין relationships ווי מ'קען אנרירן מענטשן כאילו מ'קען ס'איז דא א energy right היינט איז דאס זייער זייער נפוץ און מ'רעדט דערפון זייער אסאך אבער ס'איז מ'דארף נישט זיין קיין hippie ס'איז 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 דא א געוויסע positive energy ס'איז דא א negative energy ס'איז דא א toxic energy און וועגן דעם איז דאס א וועג ווי אזוי מזיק צו זיין א מענטש בעצם דאס איז וואס אסאך מפרשים זאגן די science פון עין הרע right איז פשוט פשוט צו מאכן א שלעכטע רוח ארום א מענטש. און דאס איז, זאגט ער אזוי, היות דיבור איז א העכער א הויכע quality, וועגן דעם, ס'איז א א מלאך ענין, און וועגן דעם איז קען א מענטש פועל'ן שלעכטס, און לכאורה פארשטייט זיך גוטס אויכעט, און זאגט ער וועגן דעם, ביחס צו ווי געטליך די מענטש איז, אזוי געטליך איז זיין דיבור, וועגן דעם, ער זאגט עס נישט אזוי ווי איך זאג, די סיבה פארוואס א צדיק'ס ברכה און קללה ארבעט, איז נישט נאר אלס רצונו יראה ויעשה, ס'איז ווייל די העכער דער מענטש איז דבוק אין עליונים, איז זיין דיבור מער מלאכ'דיג, זיין דיבור מער הייליג, זיין דיבור מער געטליך, און וועגן דעם זיין דיבור האט א שטערקערע כח. און you can move things around אין א spiritual realm אזוי, און ס'האט א השפעה. און ער זאגט איך ווייס די, און נאכדעם זאגט ער איך האב נאך א פשט אין די גאנצע לאו, און דאס איז פשוט, עוף השמים ירד לך ווען דו שעלטסט א מענטש און יענער העט הערן, דאס מאכט מחלוקת. דאס איז בעצם וואס די רמב ם קומט שולל זיין, אז ס'מאכט מחלוקת. און וועגן דעם איז ער זאגט אסר'ט די תורה מ'זאל נישט שעלטן איינער דעם צווייטן. זאגט ער דער רמב ם זאגט די טעם וואס מ'האט פריער געזאגט. ונראה לי מדבריו זאגט די חינוך אז ס'זעט מיך אויס פון די רמב ם שלא יראה הוא בדעתו נזק על המקולל בקללה אז די רמב ם האלט אז גארנישט געשעט נישט צו די מקולל אזוי זעט מיך אויס פון די רמב ם. נאר וואס, אלא שתרחיק התורה הוא ענין מצד המקלל שלא ירגיש בנפשו אלא הנקמה והכעס והפחיתות המידות. שטייט וכל דברי רבינו נקבל, און okay איך קען עס accept ן, און מהיות ליבנו נחת במה שכתבנו יותר, איך האב בעסער ליב וואס איך האב געזאגט, יא, meaning דער רבי איז כבוד במקומו, און איך האב זייער ליב און איך קען עס אלץ מקבל זיין, אבער איך האלט וואס איך האב געזאגט איז מער ריכטיג. יעצט, בעצם ס'איז זייער obvious לכאורה אז דא דא צוויי צוויי מאל צוויי צוויי השקפות, און ס'פארשטייט זיך connected צו די גאנצע שמועס אויף כישוף, און עס האט עס האט א שטארקע שייכות, און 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 איז אזוי, איז דא אויך איז בעצם איז אזוי, לאמיר גיין אהין און צוריק, מ'וועט גיין all over the place, אויב יעצט, אונז האמיר געזען חזל זאגן אל תהי קללת הדיוט קלה בעיניך. יעצט אויב א קללה טאקע ארבעט, איז דעמאלטס ווען בלעם גייט שעלטן איז דא א ערענסטע סכנה. ווייל אויב איינער, אויב שעלטן איז א real thing, איז דעמאלטס קען ער, אויב דו ווילסט זאגן אז ס'איז דורך א עין הרע, ס'דארף לאו דווקא, meaning מ'מוז נישט זאגן אז ס'דארף גיין מיט די qualities פון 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 רעדן, מ'קען אפילו זאגן ס'גייט די qualities פון זען. דורך עין הרע. ווייל דו זעסט אז בלעם די גאנצע צייט האט געדארפט זען. רעני משם משם, ער וויל דא זען ער וויל דארט זען. so מ'זעט אז די זען טוט עפעס. און ער מוז זען, ער קען נישט שעלטן אן זען. פארוואס דארף ער קומען? ער שעלט. פארוואס קען ער נישט שעלטן און בלייבן אין מדיין? פארוואס דארף ער קומען דא? so בלעם פילט ווי ער דארף זען. so ס'איז פשוט אז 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 ער דארף עס זען. so די איז לכאורה איז אויכעט connected מיט מיט עין הרע. so ס'איז דא דא עין הרע, ער וויל אריינגעבן עין הרע, ער וויל ער וויל מאכן א א א יא וועגן דעם חזל זאגן געוואלט מאכן עין הרע וירא ישראל שוכן לשבטיו, ער האט נישט געזען, ער האט נישט געקענט שעלטן ווייל די ראי' וואס ער האט געזען האט האט אים האט אים נישט געלאזט שעלטן, right? so בעצם איז דא דא אזוי, אויב דו גייסט זאגן אז א קללה איז איז שעלט און ס'שאדט, איז דעמאלטס איז טאקע געווען דא א גרויסע danger, און ס'איז געווען דא פיזיש בעצם איז געווען א גרויסע danger, און וועגן דעם ולא אבה ה' אלקיך לשמוע אל בלעם, ויהפך ה' לך את הקללה לברכה, כי אהבך ה' אלקיך, ווייל די אייבערשטער האט ליב כלל ישראל, עס איז געווען א danger, אזוי ווי עס איז דא א danger ווען עוג און סיחון קומען, איז דא א physical danger פאר כלל ישראל, דא געווען א physical danger, כלל ישראל, פשט איז אזוי, דו קענסט הרג'נען א מענטש מיט א שווערד, און דו קענסט הרג'נען א מענטש מיט עין הרע, דו קענסט אים הרג'נען מיט א קללה, און זיי ביידע ארבעטן פונקט אזוי. ס'איז נישט פשט אז איינס ארבעט מער ווי די אנדערע, ביידע ארבעטן פונקט אזוי, ס'איז נאר צוויי אנדערע forms פון הרג'נען מענטשן. וועגן דעם איז זייער פשוט פארוואס די תורה זאגט שפעטער זאלסט וויסן ווי שטארק די אייבערשטער האט דיך ליב. און נישט נאר דעם, אין די הפטורה פון די וואכעדיגע פרשה אין מיכה אויך איז עמי זכור נא מה יעץ בלק און הוא עושה בלעם הבא מן השיטים למען דעת צדקות השם. וואס מיינט דאס למען דעת צדקות השם? זאלסט וויסן, זאלסט וויסן אז די אייבערשטער האט נישט געשאלטן. האט אים נישט געלאזט. און ס'איז א זאך וואס ווערט ארויפגעברענגט אין די תורה אפאר מאל, אין די תורה, אין ספר יהושע, אין מיכה, ס'קומט ארויף, די אין נחמיה, ס'קומט ארויף כמה וכמה וכמה פעמים אין תנך די מעשה אז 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 בלק האט גערופן בלעם, בלעם האט געוואלט שעלטן, און די אייבערשטער האט אים נישט געלאזט שעלטן. און איך מיין אז ס'איז ברור פון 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 תנך, אזוי ווי חזל האלטן, אז א קללה שאדט. ווייל אויב נישט איז איז די גאנצע מעשה. אה. so, די אמת איז די גמרא דא קומט אריין אביסל אין די רמב ם'ס support, ווייל די גמרא זאגט, פסח רבינו בחיי דארט, ארי, אויף בלק דארט במדבר. so, so ער. so ער זאגט אזוי. so די אמת איז, איך בין surprised אז ער איז אויף די אנדערע זייט. נארמאל וואלט ער אלס א תלמיד פון רמבן, ער איז א תלמיד נישט פון די רמבן אליין, אבער תלמידי רמבן, וואלט אפשר געפאסט אז ער זאל יא אננעמען אביסל מער די די רמבן'ס position אויף דעם כישוף און די מיני זאכן. לכאורה, ווייל די רמבן אין, ווייל די תורה ביי די קוסמים, די תורה זאגט אז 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 די גוים אל הקוסמים אל העמונים אל הקוסמים ישמעו ואתה לא כן עשית לך ה' אלקיך איז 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 דארט איז דא א גרויסע רמבן וועגן די קוסמים און די רמב ם זאגט אז קוסמים ארבעט נישט אלץ שטות איז אלץ baloney און די רמבן זאגט ס'איז נישט אמת די קוסמים איז א real זאך און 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 די זאכן שאטן און ס'האט אן אפעקט און יא פיין מ'קען עס נישט זען so וועגן מ'קען עס נישט זען מיינט נישט אז ס'שאדט נישט ס'איז דא אזא זאך פון spiritually damage ן א צווייטע מענטש. און דער רמבן איז זייער שטארק אין די position, און דער גרויסער תלמיד פון רמבן דער רשבא האט א תשובה, און איינער פרעגט אים וויאזוי ס'ארבעט, הער אינטערעסאנטע תשובה פון דער רשבא, דער רשבא זאגט אז ס'איז אביסל א אנדערע נושא דארט וועגן חלומות גיין דורך די פתרון, זאגט ער אזוי, הער די לשון, ער זאגט. יענער פרעגט אים ווי אזוי פתרונות ארבעטן, זאגט ער אזוי, תשובה שאלה, זוי שאלה פילאזאפיס, שתולין הכל בטבע הנוהג, ס'דא די פילאזאפן, אלעס אלעס זייער איינציגסטע וועג פון פארשטיין די וועלט איז נאר אדורך די טבע הנוהג, אך לפי הנראה מן הכתוב, והסכמת חכמי התורה אינו כן, די תורה האלט נישט אזוי, חזל האלטן נישט אזוי, אלא יש יש בכל או סגולות או דברים נעלמים, לא נתברר לנו עתה סיבותם, איך פארשטיי עס נישט און איך וויל עס נישט פארשטיין, מיינט איך בין נישט אנגעצויגן עס צו פארשטיין, אבער איך פארשטיי עס איז דא אזא זאך, ס'איז דא אזא זאך ווי א קללה, ס'איז דא אזא זאך ווי א, די זאכן האבן א power, ווי אזוי ס'ארבעט זייער ענליך צו די חינוך, די חינוך איז נישט קיין תלמיד פון די פון די פון די, די חינוך איז עלטער פון די, די חינוך זענען און די רשב"א זענען לכאורה ביידע תלמידים פון די פון די רמב"ן actually, so so על כל פנים איז איז זאגט ער איך ווייס נישט פארוואס, ווי קען מען שם ברית כריתה לשפתיים, ואמרו שגגה היוצא מן און מען זעט אז מענטשן זענען געשטארבן וועגן ס'איז געווען א קללה דא, אזוי ווי די גמרא זאגט. וזו היא המניעה בקללה והחפץ בברכות. ואמרו אל תהי ברכת ה' תקלה בעיניך. ואם נמשך בזה אחר הטבע, אויב ס'איז אלץ טבע, נו, מה תזיק הקללה מה תועיל הברכה? פארוואס אל תהי ברכת ה' תקלה בעיניך, פארוואס אל תהי קללת ה' תקלה בעיניך? לכאורה איז עס אלץ א joke, סיי די ברכה סיי די קללה, וואס גייט דיך אן? יקללו המה והשם יברך. ואמרו אל יפתח פיו לשטן, אזוי ווי חזקי פוקס האט געפרעגט. והביאו ראיה מן הכתוב. וגם חכמי פילאזאפן אין יכולין ליתן טעם לסגולות הנגלות לעין כל בשר ודם. זאגט ער by the way די philosophers, עס איז דא זאכן אין nature וואס זיי קענען נישט מסביר זיין. נישט יעדע זאך אין nature קענען philosophers מסביר זיין. so, science איז limited. און די פאקט אז היינט פונקט ווייסן זיי נישט מיינט נישט אז נישט וועגן דעם דארף מען יעצט גיין איבערשרייבן די חומש, מען דארף נישט איבערשרייבן די גמרא, און finish. זאגט ער וועגן דעם bother מיך נישט. היש מגיד ב, ס'איז דא זאכן וואס זיי קענען נישט פארשטיין. נו נו. אינטערעסאנט איז אז ווייל ס'איז עפעס וואס מ'קען נישט פארשטיין קען עס אויך זיין relative צו time, קענסט זאגן אמאל איז יא געארבעט היינט נישט, קען איך גארנישט צוריק. פיין, אה okay, איך וויל נישט אהין קריכן, אבער אבער לאמיר לאמיר פשוט, איך וויל איך וויל עומד זיין אויף די פאקט, איך וויל איך וויל appreciate ן אז דא דא אפאר אנדערע perspectives, און על כל פנים די רשב"א און די די רשב"א און די חינוך זענען לכאורה וואס איז זיכער משמע אין די פשטות הכתובים אז אז בלעם'ס קללה וואלט געשאדט, אזוי משמע אין די פסוקים, ס'וואלט געשאדט, ס'זעט אויס ווי די אייבערשטער ממש ראטעוועט כלל ישראל מיט דעם אז ער לאזט נישט ולא אבה ה' אלקיך לשמוע. יא, די אייבערשטער האט נישט געוואלט דעם, פארקערט, כי אהבך, והפך ה' לך הקללה לברכה. לאך, לאך אים אויס. דארפסט נישט מהפך זיין, די אייבערשטער וואלט געדארפט זאגן פאר בלעם, שעלט פון היינט ביז מארגן, do your thing, און גארנישט, קיינער הערט דיך נישט אויס. פיין. יעצט, רבינו בחיי פרעגט אזוי. ער פרעגט ממש אונזער שאלה, און ער פרעגט עס אויף א beautiful אופן, די dialogue, כאילו, וואס ער האט מיט זיך אליינס איז זייער זייער שיין. און ער זאגט אזוי. וכאן יש לשאול, דא דארף מען פרעגן, אם היה כח בדבר בלעם להזיק, להועיל אם לא. זייער א straightforward שאלה. אם תאמר היה, אויב האט ער יא געהאט א כח, היאך אפשר שיהיה כח בבשר ודם לשנות גזירת הבורא? ואם הבורא גזר על ישראל שנאמר כי ברוך הוא, היאך יש כח בקללתו לשנות מה שגזר כבר? די אייבערשטער האט געזאגט כי ברוך הוא, לא תרוס העם כי ברוך הוא. איז אויב די אייבערשטער כי ברוך הוא, וואס גייט בלעם יעצט טון? זאל ער שטיין מאכן tumble sauce, זאל ער טון וואס ער וויל, וואס גייט דיך אן? ואם תאמר לא היה ממש בקללה, אם כן למה מנעו הקדוש ברוך הוא? פארוואס למה מנעו הקדוש ברוך הוא? פארוואס האט אים די אייבערשטער צוריק געהאלטן? ואמר לו לא תרוס העם, יקלל בלעם כל היום, ובלבד שיברך הקדוש ברוך הוא. כענין שכתוב יקללו המה ואתה תברך. תבורך. דאס איז די שאלה. ער פרעגט א basic ממה נפשך שאלה. ארבעט עס יא? ארבעט עס נישט? ארבעט עס נישט, וואס איז די מכה לרש? ארבעט עס יא, וויאזוי? די אייבערשטער האט געזאגט כי ברוך הוא, ווי קען עס ארבעטן? והתשובה בזה, כי בלעם לא היה כח בדברו כלל שתחל ברכתו וקללתו. נישט די ברכה ארבעט, נישט די קללה ארבעט. אזוי ווי די רמב"ם. ביי דיר נישט נאר בלעם, נאר דיך אויך נישט. נישט דיין ברכה ארבעט, נישט דיין קללה ארבעט. און וועגן דעם, יעצט דאס זאגט ער נישט, דאס זאג איך, ווייל איך קען דיך, ער קען דיך נישט. אבער יעצט אזוי, ס'איז גארנישט, טוט גארנישט, איי אבער אזוי ווי די מעשה. און ער זאגט א beautiful זאך, וראיה, שאין בקללה כח בדיבורו, כמו שמצינו מבואר, שאין בברכה כח בדיבורו. זאגט ער אזוי, איך האב א ראיה אז בלעם קען נישט שעלטן. פארוואס קען ער נישט שעלטן? ווייל ער קען נישט בענטשן. ווי ווייסטו ער קען נישט בענטשן? ווייל די אייבערשטער האט אים געזאגט ער טאר נישט שעלטן כלל ישראל. אבער די אייבערשטער האט קיינמאל נישט געזאגט ער טאר נישט בענטשען בלק, איז פארוואס ווען ער האט ווען די אייבערשטער האט ער וואלט געדארפט בעצם גיין אזוי, ער מעג נישט שעלטן כלל ישראל no problem, ער וויל דאך זייער שטארק די געלט right? ער וויל די געלט, ס'איז מבואר אין די פרשה ער וויל די געלט, so וועגן דעם גייט ער right? so ער גייט ווייל ער וויל געלט, so גיי. און ווען דו זעסט אז דו קענסט נישט שעלטן כלל ישראל, דריי דיך ארום און ווינטש בלק אלע ברכות אין די תורה, ווינטש אים ער זאל ער זאל האבן א נצחון אויף אלע זיינע שונאים, יעדער איינער וואס דערוואגט זיך נאר זיך אנצוהייבן מיט אים זאל שטארבן מיט א מיתה משניות, דאס איז נישט קיין קללה, דאס איז א ברכה פאר בלק, right? דו קענסט בעצם נעמען די גאנצע קללה פון כלל ישראל און direct ן אלס א ברכה פאר בלק. ס'איז א joke, עס איז נישט קיין קשיא. אן קיין קללה, נאכאמאל, דו קענסט געבן א ברכה א מענטש זאל מנצח, איך שעלט נישט, איך דערמאן נישט כלל ישראל, כלל ישראל איז נישט די נושא. די אייבערשטער האט קיינמאל נישט געזאגט דאס, די אייבערשטער האט דיך טענה'ן לא תאור את העם כי ברוך הוא, no problem, דו ווייסט וואס איך גיי טון? איך גיי וואונטשן בלק, נישט נישט וועגן כלל ישראל, איך גיי וואונטשן אז דו זאלסט מנצח זיין אלע דיינע מלחמות, דו קענסט וואונטשן אזא זאך? אויב א מענטש האט א כח אין זיינע ברכות, וואלט עס געדארפט ארבעטן. די אייבערשטער האט קיינמאל נישט גערעדט קיין ווארט וועגן דעם. די אייבערשטער געמיינט, די אייבערשטער געמיינט וואס די אייבערשטער געזאגט, די אייבערשטער ווילאנג עס איז נישט געזאגט קען איך עס טון. זאגט ער, על כרחך, finished, ס'איז א joke, דער מענטש קען נישט שעלטן. זאגט ער אזוי. און נישט נאר דעם, ער איז מברך את עצמו, ער זאגט תמות נפשי מות ישרים, ותהי אחריתי כמוהו, און למעשה איז געשטארבן ווי א נבל, ווי א פגר, מען האט אים אפגעטשאפט די קאפ, זעסט אז אפילו האט זיך אליין געווינטשן ער האט זיך נישט געקענט העלפן, איז גארנישט, ער קען נישט בענטשן. אה, נו איז וואס יא? דא ברענגט ער ארויס די גמרא וואס ארי האט פריער געברענגט, אז די גמרא זאגט אז בלעם אל זועם בכל יום, מה קורה לקבר קל, אז ער האט געוואוסט אז דער אייבערשטער איז זועם בכל יום אויף די חטא העגל, און ער האט געוואוסט מכוון צו זיין די שעה, ברענגט ער ארויס יענע גמרא, און ער זאגט basically וואס די גמרא זאגט דא איז אז בלעם קען נישט שעלטן. בלעם איז א קוסם, דאס מיינט אז ער קען manipulate ן די צייטן, ער ווייסט פונקטליך ווען זאכן, ווען ער קען predict ן די מאמענט. איז פשט אז היות ער ווייסט, ער איז סוג של נביא, ער האט יודע דעת עליון, איז ער האט געוויסע information, און ער ווייסט ווען מכוון צו זיין די שעה וואס די אייבערשטער איז ברוגז anyway, איז ער manipulate די אייבערשטער'ס existing כעס דעמאלטס צו צו אריינלייגן דאס. איז basically ער שעלט נישט אליין. די אייבערשטער איז זועם בכל יום. יא, ער נוצט קטרוג, ער נוצט די ער נוצט, ער נוצט, נישט נאר די קטרוג, ער נוצט די situation פון מידת הדין וואס pre-exist אים, וואס האט גארנישט צו טון מיט אים, און ער נעמט advantage דערפון, און ער לייגט אריין אלע זיינע files פונקט אין יענע מינוט, און דאס איז זיין כח, און מיט דעם קען ער נאר שעלטן, ער קען נישט גוטס טון, ווייל ער ווייסט ווען די אנדערע צייט, קיצור, סא ער שפילט, האט האט basically א געוויסע information, האט א געוויסע חוש ווי אזוי דאס צו manipulate ן, און דאס נוצט ער אויס. בסדר, דאס איז שוין זיין ביזנעס, וועגן דעם צאלט מען אים און נישט דיך, יא? ווען דו קענסט עס וואלסטו געווען זייער רייך היינט. יעצט איז איז זאגט ער דאס איז די גאנצע מעשה. נמצא שכל דבריו וחכמתו בטל, וכשל כוחו מצד דיבורו וחכמתו, אשר אין כח בקללתו אלא בשעת הכעס. און ווען די אייבערשטער האט נישט כועס געווען, איז ער געווען אויס קאפעליטש מאכער. דאס האט ער געזאגט פאר בלק, איך קען גארנישט טון. meaning, ער האט זיך אליין exposed, ער האט געזאגט אז מיין גאנצע profession איז נאר אז איך קען דאס predict ן, און ווען דאס קומט נישט קען איך גארנישט טון. און וואס ער, רבינו ברכיה טוט דא אויף, ער לערנט עס אין די גמרא, ער לערנט אז די גמרא זאגט אז בלעם'ס קללה מיינט גארנישט. דאס זאגט ער, דאס איז די גמרא. ס'איז נישט פשט איך זאג א תורה זאגט ער. דאס איז וואס חזל זאגן. דער אור החיים הקדוש זאגט זייער ענליך. דער אור החיים הקדוש זאגט אז אה, איך ווייס נישט איך וועל עס טרעפן. איך מיין ס'איז גאנץ אנהייב די פרשה. איז ער מוטשעט זיך מיט דעם פראבלעם, און ער זאגט, זאגט ער אזוי, ס'דא איז איז אזוי. גראדע סתם די ספורנו איז עומד אויף רבינו ברכיה'ס פראבלעם און ער זאגט אשר תברך מבורך זאגט ער אזוי הנה כוחו לא היה לברך אבל היה לקלל בהזכיר עוון או בכוון שעה כדברי רבותינו איז ווייטער again די ספורנו זאגט אויכעט ענדליך צו רבינו ברכיה אז די כח פון בלעם איז נישט געווען צו שעלטן מצד עצמו ער אזוי ווי דו האסט געזאגט ער איז א prosecutor ער איז א מקטרג א מקטרג מיינט אז איך קען גארנישט טון אבער וואס איך קען טון איז again יא לאמיר זאגן אז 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 די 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 ס'דא איינער וואס וויל א promotion right? און די שטייסט אין די זייט לעבן די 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 ביסט א גוטע friend מיט די CEO און די זאגסט אים לשון הרע נורא אויף יענעם גייט יענער נישט באקומען די promotion איז די קללה האט געהאלפן? ס'איז נישט געהאלפן די קללה מצד עצמו די לשון הרע האט געהאלפן איז דאס זאגט ער בלעם האט געקענט לשון הרע ער האט געקענט וויסן ווי אזוי מ'איז מקטרג אויף כלל ישראל ער האט געקענט וויסן די מינוטן וואס די אייבערשטער איז ברוגז אויף כלל ישראל ווייל ס'איז דא אזא קאנצעפט פון מידת הדין די אייבערשטער ווערט טאקע ברוגז אויף כלל ישראל ס'איז דא אזא מ'ווייסט אז ס'איז דא אזא מושג פון מידת הדין. ניין, אבער ס'איז דא א, ס'איז דא א הנהגה, פארקערט, דו זעסט, זעסט, זעסט אין די וואכעדיגע פרשה אז די ביי his moment of כעס. No, because because he has to ask because him, in די don't use scenario my moment of כעס. No, no. ווייל טאמער וויל עס די אייבערשטער נישט. אין די אין די אין די מיט די פשט איז זיכער איך כעס, איך כעס נישט. מיט די פשט איז זיכער געווען עפעס אז די אייבערשטער האט נישט זוכה געווען. אבער נאכאמאל, ס'קען זיין אז ס'איז דא דא א הנהגה, נאכאמאל, איך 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 bother מיך נישט אז צו limit ן די אייבערשטער, איך מיין ס'איז נישט דאס, ס' bother ט מיך נישט צו שטארק, ווייל again, מ'רעדט אין א געוויסע framework, ס'דא א געוויסע הנהגה, און מצד די הנהגה פון מידת הדין איז די זאכן זענען פראבלעמאטיש, יעצט again, די אמת איז וואס חזל זאגן אז ס'משמע פון די גמרא אז בלעם, again ס'איז אביסל נישט קלאר וויאזוי די גמרא לערנט, צו די גמרא האט געלערנט אז בלעם האט געוואלט cheat ן די סיסטעם און די אייבערשטער האט נישט זועם געווען, די אמת איז אין די גמרא גופא שטייט אין די גמרא די אייבערשטער האט נישט זועם געווען, כל אותו יום האט די אייבערשטער נישט זועם געווען, איז פארוואס די אייבערשטער נישט זועם געווען? ווייל ער איז אין קאנטראל. אה, so again, ס'קען דא זיין אז דאס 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 איז די מעשה דא, אז די אייבערשטער האט, די אייבערשטער האט אים געזאגט ער זאל נישט גיין, ווייל מצד עצמו, יא, meaning דו גיי נישט, איך איך וויל נישט אז דו זאלסט manipulate ן מיין דין, איז נישט פשט אז מ'קען דרייען די אייבערשטער'ס האנט, ווייל סוף כל סוף ווייל סוף כל סוף ויהפך השם, די אייבערשטער האט טאקע נישט כועס געווען, יא, און ממילא, בלעם קען נישט האלטן די אייבערשטער hostage. וואס זעסט דיך? יא דאס זאגט די גמרא, צום סוף האט די אייבערשטער צו צו ער וויל יא צו וויל נישט. so בלעם בלעם קען נישט האלטן די אייבערשטער hostage. איך מיין דאס איז אויכעט גאנץ קלאר אין די אין די פסוקים. ס'איז די פסוקים פון די גאנצע אסון, אזוי ווי איך האב דיר פריער געזאגט, איך מיין דאס איז די message פון די מעשה פון די אתון. וואס די וואס זוכט דא די גאנצע מעשה פון די אתון? די אתון איז געקומען און גערעדט, בכלל ס'איז א funny זאך די אתון זאל רעדן, פארוואס זאל די אתון רעדן? די אתון זעט א מלאך, די אתון זעט א מלאך און בלעם זעט נישט קיין מלאך, right? דאס איז די גאנצע, ס'איז א אינטערעסאנטע מעשה דארט. די רמב ם כידוע האלט אז די גאנצע מעשה איז געשען נאר אין א מראה נבואה. ס'איז נישט געשען בפועל, איז איינע פון די רמב ם'ס וואס די רמבן אנהייב פרשת וירא האט שטארק issue מיט דעם, אבער פארוואס איז די רמב ם אזוי bothered? ווייל די רמב ם האט א גאנצע שיטה אז אין נבואה, ווי אזוי נבואה ארבעט, לויט די רמב ם סיסטעם פון נבואה איז אוממעגליך די מעשה פון די אתון זאל האבן געהאט געשען אין די physical אין די real וועג, ווייל ס'מיינט basically אז די אתון האט באקומען נבואה, און צו זאגן אז די אתון האט באקומען נבואה איז impossible, ס'איז נישט מעגליך. נבואה איז א connection, ס'איז א השגה, און א חמור האט נישט קיין השגה, ס'איז א חמור, ס'איז נישט דא אזא זאך. יעצט אלע אנדערע ראשונים זאגן לחיים תמיד שלום, די אייבערשטער האט באשאפן א, וואס איז א חילוק, פארוואס נישט? פארקערט זיי אלע פרובירן צו פארשטיין אין די רמב ם כאילו וואס bother ט דיך? האסט געמאכט אזויפיל rules ביז דו קענסט שוין גארנישט פארשטיין אמאל. ניין, אין די חומש שטייט אז די אייבערשטער ויפתח השם את פי האתון, וועגן דעם שטייט עס א מורא'דיגע דראמאטישע זאך ויפתח השם, סא קיינער האלט נישט אז ס'איז א אז ס'איז א זאך וואס געשעט יעדן טאג, ניין, נאר לצורך די מעשה ווי איז די שאלה וואס איז די גרויסע צורך, דאס איז די שאלה, וואס איז די גרויסע צורך, פארוואס ויפתח השם את פי האתון איז די equivalent פון קריעת ים סוף, יא, ס'איז די זעלבע מין נס, ס'איז אפילו א גרעסערע נס פון קריעת ים סוף, ס'איז ס'איז ווייל ס'איז א complete, ס'איז ס'איז דא דא א מציאות אז א חמור'ס אויגן זאל זען א מלאך, וואס דאס איז completely, א מלאך איז נישט קיין זאך א physical זאך וואס מ'קען זען, so וואס איז פשט אין די גאנצע מעשה? וואס איז די תירוץ? איך מיין, און איך מיין איך האב אזוי געזען אין די ראשונים, אז די תוכן פון די, מ'דארף פארשטיין די די parallel צווישן בלעם און די אתון, right? ווייל די אייבערשטער זאגט פאר בלעם, ערשטנס די אייבערשטער איז מתגלה צו בלעם, יעצט, איך מיין אז בלעם האט נישט געהאט קיין נבואה יעדן טאג, און אזוי ווי רש י זאגט, און אזוי ווי אבן עזרא זאגט, אז ס'איז געווען נאר לצורך ישראל, בלעם איז נישט קיין נביא, יא ס'איז נישט, ער איז נישט קיין נביא, נאר, כ'ווייס נישט, ער איז א קוסם, אזוי ווי די, אזוי ווי די פסוק אין יהושע רופט אים, ער איז א קוסם, א קוסם מיינט א כישוף מאכער, ער איז א כישוף מאכער, דאס איז זיין profession, וועגן דעם די, די זקני מדיין זענען געקומען מיט כלי קסמים בידיים, פיין ער איז א קוסם, א קוסם ווייסט, ער קען זען שטערנס, ער קען טוען manipulate זאכן, ער איז א, ער מאכט תלמסאות, אזוי ווי די, דאס, א wizard, דאס איז, ער איז א wizard, פשוטו כמשמעו, דאס איז ער, יעצט, professionally. אבער די אייבערשטער איז דא מגלה געווען צו אים לצורך ישראל, ווייל דא איז דא נוגע. און די point וואס די אייבערשטער וויל אים זאגן, יעצט די אייבערשטער וויל נישט ער זאל גיין, פארוואס גייט ער? איז די אייבערשטער געבט אים רשות צו גיין, אבער חזל זאגן בדרך שאדם רוצה לילך מוליכין אותו. זאגט די גמרא, פארוואס איז ער ברוגז, די אייבערשטער געבט אים רשות צו גיין, פארוואס ביסטו ברוגז? ווייל, ווייל, פשט איז אזוי, איך וויל נישט זאלסט גיין און דו ווייסט איך וויל נישט זאלסט גיין. נאר וואס? נאר דו טוסט, דו ווילסט גיין anyway, meaning דו גייסט, דו גייסט, דו ווילסט נאר איך זאל איך זאל דיך נישט stop ן. ס'איז בעצם אביסל ענדליך אזוי ווי משה רבינו מיט די רגלים שלח לך לדעתך, דער אייבערשטער זאגט אסאך מאל צו א מענטש, דו ווילסט גיין, דו ווילסט טון וואס דו ווילסט טון, you know what I think about it, אסאך מאל האט מען די conversation מיט adults, מיט א adult קען מען האבן די conversation, מ'זאגט אים הער מיך אויס אזוי, דו האסט מיר געפרעגט, כ'האב דיר געענטפערט, כ'האב דיר געזאגט איינמאל, כ'האב דיר געזאגט נאכאמאל, דו ווייסט וואס איך האלט, יעצט, דו ווילסט עס טון anyway, טו עס, I'm not gonna stop you. You wanna mess yourself over? דו ווייסט וואס איך האלט, און איך זאג דיך יעצט אז אויב גייסטו יא, זאלסט נאר טון וואס איך, און וואס געשעט? ער גייט. און די אייבערשטער איז ברוגז אז ער גייט. ווייל די אייבערשטער האט expected אז ער זאל אליין פארשטיין אז ער וויל נישט ער זאל גיין, ער זאל נישט גיין. נאר בלעם גייט ווייל ס'איז דא געלט, ס'איז דא fame, ס'איז דא, ס'איז דא power, ס'איז דא, ער האט motivation, ער האט זייער שטארקע motivation צו גיין. Obviously. יעצט, איז, איז, איז די אייבערשטער, איז די אייבערשטער, again, די אייבערשטער technically לאזט מיך גיין. וועגן דעם ברענגט די אייבערשטער די אתון. און דארט זעסטו אזוי, ערשטנס, דאס אז דו האסט געהאט נבואה, דאס איז א joke. מיין נישט פיל דיך נישט אזוי גוט האסט געהאט נביאה, די אתון האט אויך נביאה. דאס איז number one. און number two, דיין גאנצע כח איז אז דו קענסט רעדן. און דו קענסט זאגן וואס דו ווילסט. יעצט זאג איך דיך אז מי שם פה לאדם מעיר וידעת, איך קען מאכן א אתון רעדן. דאס וואס איך וויל זאל געשען, גייט געשען. אויב איך וויל מיין רצון זאל זאכן זאלן געזאגט ווערן, וועל איך עפענען א פה האתון. און אויב נישט, איז דו גרויסע מענטש וואס מען צאלט דיך מיליאן דאלער פאר רעדן, וועסטו נישט קענען רעדן. אזוי ווי דו האסט יעצט נישט געקענט זען. meaning, די אייבערשטער זאגט פאר בלעם אז דו ביסט א, דו ביסט א pawn אין מיין game. יעצט ווילאנג דו האסט געוואלט שפילן מיט מיינע rules איז no problem, איז דעמאלטס האב איך גערעדט מיט דיך און איך האב דיך געבעטן זאלסט נישט גיין און דאס, דו ווילסט נישט שפילן מיינע rules זאג איך דיך, איך האב נישט מורא פון דיך, דו קענסט מיך נישט, קענסט מיך גארנישט טון. איך מיין דאס איז א מורא'דיגע שטארקע message וואס בלעם האט געכאפט, און ווייל אויב דו גייסט יא גיין זאלסטו גיין און דאס פארשטיין. יעצט, יא ותלחץ רגלו אל הקיר, איך מיין דאס אז ער האט אים צודריקט די פיס, די פיס וואס גייט, ויחר השם כי הולך היא, איך מיין ס'איז דא א מורא'דיגע אסאך symbolism אין די מעשה פון די אתון. Anyway, נאך זעהן איין, איז רבינו ברכי' זאגט אז אז אה, איך האב געוואלט זאגן דער אור החיים הקדוש, איז איז דער אור החיים הקדוש זאגט אזוי, האלט זיך גייסט טרעפן. נסורת עם כי ברוך היא. ניין. אך. כ'קען קיינמאל נישט טרעפן זאכן. ניין. אויכעט נישט. אויכעט נישט. ניין. איין מינוט. ווארט, ווארט איין מינוט. ווארט איין מינוט. כ'האב pressure. און דא זיצן פאר 2 שעה און זוכן, איך בין שוין אכט מאל אריבערגעגאנגען מסתם. און זאגט אז ס'איז זייער א שיינע לשון, וועגן דעם וויל איך עס זאגן. אה! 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 זייער גוט. זאגט ער אזוי. זאגט ער אזוי. יש להעיר בענין זה. בשלמא מה שהיו צודקין קללותיו של בלעם, פארוואס וואלט די קללות געארבעט? יש שני טעמים בדבר. אחד להיות רע עין, ער האט א שלעכטע אויג, איז א עין הרע האט ער, meaning ער זאגט אז די אייבערשטער זאגט אים אז ער זאל נישט שעלטן, בלק זאגט אים, ידעתי אשר תבורך מבורך ואשר תאור יאור. בלק זאגט אים, איך ווייס אז דיינע ברכות ארבעטן און דיינע קללות ארבעטן. זאגט דער אור החיים הקדוש אזוי, המחוז, איך פארשטיי פארוואס זיינע קללות זענען ארבעטן, ווייל ער איז א שלעכטער מענטש. ער האט א רע עין, ער האט א עין הרע, עין הרע שאדט. און וועגן דעם ארבעט ארבעט די קללות. אויכעט ווייל ער האט געוואוסט די רגע וואס די אייבערשטער, די רגע באפו, דאס זענען די צוויי סיבות זאגט דער אור החיים הקדוש וואס איך קען הערן פארוואס זיין קללה זאל שאטן. אבער פארוואס זאל א ברכה ארבעטן פון בלעם? ווער איז ער בכלל? ונראה כי לעולם ברכת בלעם כברכת חמור. גארנישט, זיינע ברכות טוען גארנישט. אלא שהרשע היה מערים. כשהיה רואה באצטגנינות שפלוני יעלה לגדולה וכדומה, היה עושה שמברכו, כשבא דבר ומתברך, חושב שברכתו של בלעם בלעם גרמה, ולא כן, אלא מזלו גרם. So basically, בלעם, again, מען רעדט דא אין די השקפת העולם פון אצטגנינות, און אבן עזרא לערנט גראדע אויך אזוי, כ'זעה אבן עזרא זאגט בפירוש אזוי, אז דאס איז געווען בלעם'ס גאנצע game. So דער רבינו בחיי זאגט אז פון די גמרא, פון די רגע באפו, פון די אייבערשטער איז זועם, אדער איז מקטרג, אדער איז א עין הרע, די אלע פארשידענע מיני היזקים, איז א אנדערע option איז אז ער איז א charlatan, ממש א charlatan, פשט איז ער גלייבט אויך נישט אין זיי. ביז דא איז, וואס זאגסטו? דאס איז דער אור החיים הקדוש, און דער אבן עזרא זאגט אויך אזוי, אז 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 ער איז א charlatan ווייל ער טוט טאקע גארנישט. לויט די אנדערע מהלכים אז ער איז א רע עין, איז דעמאלטס איז דאס שאדט, שלעכטע energy, שלעכטע toxic עין הרע שאדט, וועגן דעם א קללה שאדט פאר די זעלבע סיבה, דאס האט מען געזען אין די חינוך. אדער אויב די אייבערשטער זועם און ער לייגט אריין די files פונקט אין יענע מינוט, דאס איז אויך א real זאך. די אנדערע מהלך וואס ער זאגט איז ניין, ער איז סתם א charlatan, ער ווייסט ווען ס'איז דא ups און downs, ווייל ער איז א שטערן זעער און ער קען זען, ער ווייסט, ער predict basically, ער ווייסט וואס גייט געשען, און ממילא וואס טוט ער? ער זאגט דיך זאלסט וויסן, אויב דו געסט אים א, דו געסט אים א פדיון, און וועט ער דיך זאגן אז ער וועט דיך זאגן די שלעכטע זאכן וואס קענען געשען, ער וועט דיך זאגן די גוטע זאכן, און דיר זיין כיוון נישט וואס גייען געשען, ער גיבט דיך א ברכה, ער גיבט דיך א קללה, און יעדער מיינט אז די ברכה געארבעט און די קללה געארבעט, למעשה לא אדם, ס'איז גארנישט, ס'איז א joke, יצחק'ל. ניין אבער again, fine, אבער דאס איז א אנדערע סיסטעם. די שאלה איז מצד, מען דארף גיין מיט די שאלה. די שאלה איז געווען, so אין הכי נמי, דער חיים הקדוש האט נאר א שאלה פון ברכות, און ווען ער זאגט די זעלבע זאך וואס ער זאגט אויף ברכה, זאגט ער אויף קללה אויך. אז שעלטן קען ער נישט, נאר וואס ער קען איז, ער קען זען אצטגנינות. יא, fine. יעצט, און וועגן דעם, דאס איז די מהלך פון זיינע קללות. דאס זאגן זיי. ער זאגט נאך א זאך. אה, פרעגט ער דיין שאלה. רבינו ברכי' פרעגט דיין שאלה. so, די אנדערע ארי, מ'האט פריער געזאגט פון די ערשטע ארי, איז די אנדערע ארי, וואס האט גע sponsor ט די שיעור אפאר וואכן צוריק, מסתם האט ער געמאכט millions פון אונזער advertisement. די אנדערע ארי האט געפרעגט אז לכאורה אויב די אייבערשטער איז נישט זועם, איז איך האב געענטפערט א אנדערע מהלך, איך האב אביסל גענומען אויף א ride, אבער רבינו ברכי' פרעגט דיין שאלה, ער פרעגט אזוי, אויב די אייבערשטער איז נישט זועם, איז דעמאלטס וואס גייט דיך אן א שעלט, לאז אים שעלטן פון היינט ביז מארגן, וואס גייט דיך אן? זאגט ער א זייער אינטערעסאנטע תירוץ, איך מיין די תירוץ האט ער גענומען פון אבן עזרא, אז ער זאגט אזוי, וואס איז געשען, וואס איז די המשך פון די מעשה? נאכדעם, בלעם גיבט א עצה וועגן די בנות פעור, וואס געשעט נאכדעם? איז דא א מגיפה, 24 טויזנט אידן שטארבן אין די מגיפה, פארוואס זענען זיי געשטארבן? פארוואס זענען זיי געשטארבן? זאגט ער אזוי, זיי זענען obviously געשטארבן וועגן די עבירה פון בעל פעור. ווען בלעם וואלט ווען געשאלטן, וואס וואלט יעדער געהאלטן? פארוואס זענען זיי געשטארבן? coincidence? בלק, יעדער ווייסט, ס'איז געשטאנען אין די צייטונג, בלק האט געצאלט בלעם א חודש צוריק, האט אים געצאלט 10 מיליאן דאלער, עס איז געווען א מגיפה יעצט אין כלל ישראל. שטייט יעדע איד און יעדע גוי וואלט פארשטאנען פון די newspapers און פון יעדעם איינעם אז בלעם האט געשאלטן און וועגן בלעם האט געשאלטן אפילו אליבא דאמת איז איז פשט איז אזוי זיי זענען די סיבה פארוואס כלל ישראל געשטארבן איז געווען ווייל זיי האבן ווייל זיי האבן געטון אן עבירה פשט אזוי דאס איז עיקרי הדת ווייל די עיקרי הדת איז צו פארשטיין אז ווען דו טוסט אן עבירה דו דינסט עבודה זרה ס'איז בנות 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 מואב עבודה זרה ס'איז א גילוי עריות ס'איז איז דאס איז דעמאלטס די תוצאה דערפון איז א מגיפה. און די fact אז דו האסט האבן א אנדערע זאך וואס איז שטותים והבלים, אז א קללה וואס האט בכלל נישט געארבעט, אבער למעשה די גוים גייען עס associate ן מיט דעם און די אידן גייען עס associate ן מיט דעם, איז דעמאלטס וואלט געווען א messed up situation, וועגן דעם האט די אייבערשטער געדאגה'ט אז ס'זאל נישט זיין פארקערט, ס'איז נישט גארנישט, בלעם האט געבענטשט, און ממילא עס איז געשען עפעס וועגן בנות פעור, די איינציגסטע סיבה וואס דו קענסט עס blame ן אויף איז. זיין ברכה. איז, יא, I guess זיין ברכה, בקיצור דו קענסט נישט blame ן אויף anything else, איז. דאס איז דאס. יעצט again, so לאמיר אביסל צוזאמברענגען די זאכן, דו ווייסט פארדעם לאמיר זאגן א מהר"ל, די מהר"ל זאגט אויף די גמרא, אל תהי קללת הדיוט קלה בעיניך, זאגט די מהר"ל וואס איז די ווארט אין דעם? זייער אינטערעסאנטע זאך, און איך מיין ס'קען אויך האבן אביסל א שייכות מיט די מיט דעם דאס, זאגט די מהר"ל אזוי, אז. איז יעדער מענטש האט האט געטליכקייט אין זיך. יעדער מענטש האט געטליכקייט אין זיך. און וועגן דעם, אפילו א הדיוט. און וועגן דעם זאגט ער אזוי, און היות יעדער מענטש האט איז האט געטליכקייט אין זיך, איז מכח די געטליכקייט קען ער קען ער פועל'ן זאכן. און וועגן דעם ווען ער שעלט איז נישט פשט אז דער מענטש האט א שעלט, דער מענטש לאו דווקא האט א כח צו שעלטן, אבער די נקודה איז היות דער מענטש האט אלוקות אין זיך, איז מצד דעם אז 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 די אייבערשטער, וואס די אייבערשטער איז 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 משרה, כאילו ס'איז דא א חלק פון אלוקות אין יעדע מענטש, איז איז דאס גיבט כח אפילו פאר הדיוט פאר זיין קללה, און דאס גיבט א כח אפילו פאר הדיוט צו געבן א ברכה. ס'איז מצד די אלוקות שבו, און אלע קללה און אלע ברכה אין די וועלט קומען דאך פונעם אייבערשטן, און וועגן דעם, היות א הדיוט איז part פון א כלל, מ'דארף פארשטיין אזוי, יעדע הדיוט איז א unit, איז part פון א collective, די collective האט א tremendous כח, יא רבי ר' מיילעך אן א פרשת דברים, ס'איז א גרויסע יסוד, די collective האט א ריזיגע כח, היות די collective האט א כח איז יעדע חלק און יעדע unit אין דעם איז דא איז אנגערירט אין די ריזיגע power פון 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 געטליכקייט, און ממילא קען ער שעלטן און ער קען בענטשן. זאגט ער אבער א אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט, זאגט ער אזוי, יש לך לדעת, כי הקללה היא העדר, והברכה היא תוספת. זאגט א אינטערעסאנטע זאך, זאגט א זייער אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט סיי א ברכה און סיי א קללה זענען מער נוגע צו א הדיוט ווי, יא יא יא, ער זאגט סיי א הדיוט, א מורא'דיגע זאך וואס ער זאגט דא. Tremendous insult, אבער ס'איז זייער, ס'איז זייער שיין. ער זאגט אזוי, ער זאגט סיי א ברכה און סיי א קללה זענען נוגע מער פאר הדיוט ווי א, ווי א, ווי א, לאמיר אים רופן א בינוני. פארוואס? זאגט ער, ווייל א הדיוט, ווייל קללה איז א העדר, right? יעצט א הדיוט איז בעצם אויך א העדר, right? ווייל ער איז העדר פון any significant amount פון תוכן. און געטליכקייט און whatever it is. So, די הדיוט איז א העדר און א קללה איז א העדר. יעצט וואס איז די מושג פון ברכה? ברכה מיינט אין תנך, די ווארט ברכה מיינט תוספת. דאס איז די טייטש פון די ווארט ברכה. ברכה מיינט abundance. לכאורה דאס איז די טייטש פון די ווארט ברכה, איז abundance. זאגט ער אז א הדיוט איז א תוספת בעצמו. כ'מיין וואס מ'וואלט גענוצט איז redundant. א הדיוט איז בעצם די מהות פון א תוספת, ער איז א redundant זאך. איז ממילא ווען מ'רעדט פון redundancy איז איז ממה נפשך איז א איז א הדיוט מורא'דיג שייך צו ברכה וקללה. ווייל מצד טבעו, ווייל מצד טבעו איז ער א העדר, קען ער שעלטן. ווייל ווייל שעלטן איז העדר און ער איז א העדר, ער איז זייער שייך אין די נושא. דאס איז זיין פרשה. שעלטן, העדר איז זיין נושא. און תוספת, redundancy, וואס בעצם קען translate ן אלס abundance, איז דאס אויך זיין נושא. און ממילא א הדיוט איז מורא'דיג שייך צו ברכה וקללה. אבער איך מיין, אבער ווי מ'קען עס נעמען צו בלעם, איז אז יא, בלעם איז א ריזיגע רשע, איז א שרעקליכע געמיינע מענטש. אבער דווקא ווייל ער איז אזא שווארצע מענטש, און אזא negative מענטש, און אזא toxic מענטש, און אזא power אוו אזא negative power, וועגן דעם איז ער מורא'דיג שייך צו קללה. יא, לכאורה בענטשן קען ער טאקע נישט, אזוי ווי דער אור החיים הקדוש זאגט, ער קען לכאורה נישט בענטשן. אבער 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 מצד שעלטן קען זיין אז ער איז בעצם א שטיק קללה. וועגן דעם קען ער שעלטן. ס'כדי ס'גייט ארויס פון זיין עקזיסטענץ. יעצט כ'האב געזען פון די חכמי איטאליע א מורא'דיגע שיינע זאך. און איך מיין אז מ'דארף אזוי לערנען די פרשה, און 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 דאס וועט געבן א געוואלד קלארקייט. על כל פנים, לאמיר א מינוט פארדעם צוזאמנעמען די צוויי general מהלכים וואס מ'האט דא געזען. ס'איז דא בעצם, ווי לאנג גיי איך שוין? Okay. ס'איז דא די צוויי general מהלכים. איין מהלך איז אז א קללה איז זייער א real זאך. און intuitively רוב מענטשן פילן אזוי, אידן, גוים, אמאל, היינט, א קללה איז א שלעכטע זאך. יעצט, אין א קללה, ווי אזוי ס'ארבעט, לאו דווקא איך ווייס פונקטליך ווי אזוי ס'ארבעט, לאו דווקא איך קען עס נעמען צו א laboratory און דיך זאגן ווי אזוי ס'ארבעט, אבער ס'איז בעצם שייך צו די ענין פון עין הרע, און דאס ארבעט, וואס? ס'ארבעט ווייל ווייל ס'איז דא ס'איז דא אזא מושג לאמיר עס רופן אביסל אין די היינטיגע language ס'איז דא energy ס'איז דא שלעכטע energy און שלעכטע energy איז as real as זאכן וואס דו קענסט זען ס'איז א real force א real power און ממילא ווען א מענטש שעלט איז און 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 ער זעט א שלעכטס אין יענעם create ער א שלעכטע environment און יענע שלעכטע environment מאכט צרות יגון ואנחה ס'מאכט שלעכטע זאכן. עס איז עס איז ממש עס איז עס איז איך מיין אז ווען ווען די די זיצט לעבן א negative toxic מענטש פיל פארוואס פילסטו אזוי uncomfortable פארוואס פילסטו ס'איז דא א שלעכטיגקייט אין זיינע אויגן ס'איז א שלעכטיגקייט אין זיין דיבור און דאס שאפט קללה ס'שאפט געוויסע patterns ס'שאפט ס'קען מ'קען עס מסביר זיין אין הונדערט אנדערע וועגן ווי אזוי די negativity שאפט זיין חלק אין מציאות אבער על כל פנים ס'איז גאנץ ס'זעהט אויס פון די פסוקים אז למעשה דא איז געווען א ערנסטע threat, ס'איז געווען א threat, לא אהב השם אלקיך לשמוע, די אייבערשטער זאגט אז זאלסט וויסן איך האב דיך געטון א ריזיגע טובה, און די פשוט'ע מהלך פון דאס פארשטיין, און אזוי איז דא כמה גמרות to back this up, די הבנה איז אז א קללה איז real, און וועגן דעם אויב בלעם וואלט געשאלטן כלל ישראל וואלט ער זיי באמת געקענט הרג'נען, וואלט זיי געקענט מזיק זיין אויף א מורא'דיגע שטארקע אופן, און די אייבערשטער האט געטון א ריזיגע חסד מיט כלל ישראל אז ער האט נישט אויסגעהערט בלעם. און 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 דאס נעמט און דאס איז אונז מסביר די גאנצע ענין פון לא תקלל חרש, פון מען טאר נישט שעלטן א צווייטע איד, און פארקערט מען דארף בענטשן, ווייל אויב א קללה ארבעט, ארבעט א ברכה זיכער, און פארקערט איינער וואס בענטשט א איד, זאגט די דא א פסוק, ואברכם אברכך והיה ברכה, אז איינער בענטשט א איד ווערט ער געבענטשט, די אייבערשטער בענטשט אים, ואני אברכם האט געלערנט די דף די וואך, די וואך האט מען געלערנט די דף. ס'פועל'ט, ס'פועל'ט א ברכה. וואס? פיין, איז די שאלה ווי שטארק ער מיינט עס, ס'האט אן השפעה, ס'האט אן השפעה, ס'איז די שאלה איז again, די שאלה איז ווי ווייט די מיינסט עס, ווי ווייט, again, איינער וואס זיצט, דארפסט פארשטיין אזוי, איינער וואס זיצט מיט די פיס ארויף און ער שעלט יענעם זאל דאס געשען יענעם זאל דאס געשען, דאס ווייס איך נישט צו anything ארבעט, אבער איינער וואס invest, ווי בלק און בלעם האבן דא invested, איינער וואס שעלט ווי ס'דארף צו זיין און ער invest און ער גייט אראפ, און ער גייט אראפ, יא, again, בלק, בלק איז לעבראן דזשעימס. בלק איז איינער וואס מען צאלט הונדערט מיליאן דאלער פאר זיין קללה, right? זאג מיר נאכאמאל, איך קען אויך שפילן basketball, פארוואס צאלט מיך קיינער נישט הונדערט מיליאן דאלער? ווייסט דאך פארוואס, יא? איך דארף דיך נישט מסביר זיין. יא, יעצט, יעצט, so again, אבער ס'מיינט נישט אז איך קען נישט אריינווארפן א באל אין א basket. יא? יעצט זיכער אז איך compare נישט צו צו בלעם, וועגן דעם צאלט מען אים און מיך צאלט מען נישט, אבער מען גייט אראפ צו צו אבער די די יא זעסט דאך. בלעם אזוי ווי דער וואס קומט אין די bowling alley מיט זיין אייגענע balls, מיט די אייגענע זאכן, right? ער קומט אראפ, ער גייט קוקן, ער ווייסט ווי מען דארף לייגן א פרווה על המזבח, בני לי מזה שבעה מזבחות, ער האט עס figured out, איך ווייס נישט די ערשטע זאך וועגן שעלטן, איך ווייס מען קען שעלטן, שטיין מיט א מיסע מאשינע, מיינע קללות גייען נישט צופיל ווייטער פון דעם, אבער אבער again, ער איז א ער איז א professional, און ער מיינט עס און ער גלייבט אין דעם, און ער טוט אין דעם, איז again, וואס דיין פערספעקטיוו איז און מיר האנדלען פון א מינוט. יא, לויט, ניין ניין ניין, שוין זיי, דו ביסט נישט געווען דא. ארי, דאס איז געשען מען קומט אריין האלבוועגס אינמיטן די שיעור. איז אזוי, איז לויט די מהלך וואס אונז זאגן מיר יעצט, און דאס איז די מהלך פון די חינוך און די רשב"א, מ'האט געזען אין אין די מהר"ל און די גמרא פון אל תהי בקללת הדיוט און ברכת הדיוט, און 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 די מהרש"א זאגט שרייט אזוי כאילו, די מהרש"א זאגט איך ווייס נישט וואס מענטשן זענען זיך מסתבך אין די גאנצע זאך, זאגט ס'איז א פשוט'ע זאך אז דיבור האט א tremendous כח, און ער רעדט אביסל די שפראך פון די חינוך אז די רוח ממללא, אז די דיבור האט, די דיבור פון א מענטש איז א שטארקע זאך, די דיבור פון א מענטש איז א powerful זאך, א מענטש מען טאר נישט אונטערשאצן אונזער אייגענע דיבור, די דיבור האט power, די דיבור האט power beyond וואס דו מיינסט, און נישט יעדע זאך קענסטו זען, און וועגן דו קענסט נישט זען מיינט נישט אז אזוי ווי דער רשב"א זאגט, צו judge ן די וועלט נאר אויף דאס וואס דו קענסט זען אין א laboratory איז זייער א limited perspective, forget about the fact אז ס'איז אז ס'איז נישט קיין אידישע וועג, ס'איז פשוט א limited וועג, ס'איז א limited וועג פון אנקוקן די וועלט, איז. איז again, אין די sense איז די קללה זייער real, די threat איז זייער real, מען דארף גארנישט מסביר זיין בעצם מיט די וואכעדיגע פרשה, ס'איז זייער, און די מעשה איז דא פארקערט, וואס איז די function פון די מעשה? ווייל די אייבערשטער וויל דיך זאגן ווי שטארק ער האט ליב כלל ישראל, אז ס'איז געווען א ריזיגע threat, אזוי ווי סיחון און עוג, פארשטייסטו פארוואס די מעשה שטייט? ווייל ס'איז געווען א גרויסע threat, און די אייבערשטער האט געראטעוועט כלל ישראל פון א threat, איז די אייבערשטער נישט נאר געראטעוועט כלל ישראל פון א threat וואס איז געקומען דורך א שווערד, וואס איז געקומען דורך א army, אויך spiritual threats האט ער זיי געראטעוועט. פיין. נאכדעם איז דא אנדערע פערספעקטיוו און דאס איז דער רמב"ם'ס מהלך. און דער מהלך זאגט אז קללות לא יועיל לא יזיק ס'טוט נישט ס'מאכט נישט ס'גארנישט ס'האט נישט קיין שום עפעקט. און בעצם רבינו בחיי איז זייער שטארק נוטה אויך אזוי. און יעצט אויב אזוי וואס איז די פראבלעם? זאל ער שעלטן זאל ער יא זאל ער נישט וועם גייט עס אן? איז דא בעצם די מהלך וואס אונז האבן געזען איז אז בלעם האט יא געהאט א כח אן זיין קללה. meaning וואס איז דער כח געווען? ער געהאט א כח פון פון א רע עין. ער געהאט א כח יעצט ניין לויט די מהלך מוז נישט זאגן רע רע עין מוז זאגן א פריערדיגע מהלך. וואס איז געווען זיין כח? אל זועם בכל יום, אל זועם בכל יום, ער האט מקטרג געווען, ער האט געוואוסט צו manipulate ן די זאכן, און פון דעם איז געקומען זיין כח. ס'איז דא נאך א option. ס'איז דא נאך א option. און אבן כספי, אונז נעמען ארויס אבן כספי every now and then, אונז האבן אים זייער ליב. so, so, again, איך האלט נישט ער represent classic Jewish thought, אין any וועג, way, shape or form, אבער, אבער, אבער ער איז אינטערעסאנט, ער איז definitely out of the box און איך האב אים זייער ליב. again, מיר דארפן א שיעור וועגן אים. אבער ער זאגט, ער זאגט אז ער זאגט אז ס'איז psychological. ער זאגט אזוי, מענטשן האבן מורא פון קללות. איז די מציאות. מענטשן האבן מורא פון קללות. יעצט צו ס'ארבעט? אה, ס'איז א joke. די גאנצע מעשה איז א joke. און און ס'מיינט גארנישט, ס'טוט נישט גארנישט, ס'האט נישט קיין שום עפעקט. נאר וואס? נאר מענטשן האבן מורא. negative placebo. ניין, ס'איז א negative placebo, exactly, ס'איז א placebo. יעצט אויב מענטשן האבן מורא, by the way, יעצט אויב מענטשן האבן מורא איז עס real. יא, meaning די עפעקט, יעצט ער שמועסט עס נישט אויס ביז דארט, אבער איך האב עס גענומען צו יענע step, אז דאס זאג איך, אז אז ס'איז פשט אזוי, צו ס'איז דא עפעס אין דעם אדער נישט, איז נישט, איז עכט איז irrelevant, ווייל היות גאנץ, איין מינוט, היות בלק האלט ס'איז real, היות כלל ישראל האלט ס'איז real, ווייל רוב אידן זאגט ער, רוב מענטשן, ער האט א האט א terrible disdain פאר די המון עם, אבן כספי, איך ווייס נישט אלע חכמי ישראל איינער וואס האט פיינט די המון עם אזוי ווי אבן כספי, ממש ער קען נישט סובל זיין די המון עם, ער זאגט אז אלע המון עם, אלע נשים קטנים שוטים עם הארצים, איז זיי אלע האלטן אז ס'איז real, יעצט פארשטייט זיך א חכם נישט, אבער וויפיל חכמים איז דא? so היות, וואס? אוי, כלל ישראל וואלט זיך דערוואוסט דערפון, לכאורה. so, again, איך האלט דאס איז טאקע א ריעותא, ווייל כלל ישראל ווייסט שוין די גאנצע מעשה, אבער כנראה מען וואלט געליינט אין די papers. יעצט, אבער די אמת איז, so, אה, אה, I'm, אה, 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 so זיי ביסט גערעכט. so א זאך איז אזוי, ער זאגט עס בנוגע כלל ישראל, איז אז כלל ישראל וואלט למעשה מורא געהאט, און און ווען ס'איז דא פחד, פחד איז א real real factor, אין יעדע זאך אין די וועלט, מסוננים, ס'טוט געפערליכע problems, אבער וואס וואס זיי זאגן נישט אבער איז בלק, בלק, ווען בלק איז motivated by the fact אז ער האט זיי יעצט געשאלטן און ער גייט יעצט גיין אין מלחמה, דאס האט real life effect, אזוי ווי די באקאנטע מעשה אין אין דעלפי, מיט די מיט די oracle דארט, יא, דו גייסט גיין אין מלחמה, יא דו קענסט די מעשה, יא? אז אין דעלפי, אין די oracle אין דעלפי, איז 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 אה, ס'איז א באקאנטע מעשה, וועלכע קעניג איז געווען מיט א מיט א מיט א על? לו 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 לו, איין מינוט. אה, so וועלכע מעשה האט מען גערעדט פון די oracle אין דעלפי? די מעשה! לוק מיר מימיני און לוק רבי. איז געווען איז געווען א קעניג וואס איז געווען געגאנגען צו די oracle און איז געווען איז געווען א Greek קעניג און ער האט געפייט מיט Persia און די און די oracle האט אים געזאגט אז ער גייט אז אז אויב ער גייט אין מלחמה גייט גייט ער גייט גייט א גרויסע empire גייט ער אונטערברענגען א גרויסע empire. און ער איז געגאנגען מורא'דיג motivated, און למעשה די גרויסע empire איז געווען זיין אייגענע empire. יא דאס איז די דאס יעצט יעצט די די וועסט מיך פרעגן צו ס'איז דא א ממשות אין די oracle of Delphi אדער נישט, ס'איז א גוטע שאלה, אבער ס'איז זיכער אז ס'איז געווען זייער real life, טויזענטער צענדליגער הונדערטער טויזענטער מענטשן זענען געשטארבן וועגן דעם נארישע oracle, סוף כל סוף, so דו גייסט מיך זאגן צו ס'איז real אדער fake? זאג דו מיך, פרעג די אלע מענטשן זענען געשטארבן צו ס'איז real אדער fake. ס'איז זייער real, right? So טענה'ט אבן כספי אז צו ס, אוודאי בלעם'ס קללות איז נישט מעלה מוריד זאל ער שעלטן זאל טון וואס ער וויל, אבער ווען די אייבערשטער זאגט פאר כלל ישראל היות רוב אידן אין כלל ישראל מיינען אז ס'ארבעט, איז די די אייבערשטער ווייזט אהבה פאר כלל ישראל אז ער שטעלט זיך אריין אין וועג, און פשוט צו protect ן די שוטים, און די המון עם, און רוב מענטשן זענען by definition שוטים, און וועגן דעם די אייבערשטער שטעלט זיך אריין אין וועג, נישט איך האלט אזוי by the way, אבן כספי, איך האלט אז רוב מענטשן זענען גוטע נייעס. especially דיך, אבער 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 אזוי זאגט אבן כספי, אז היות רוב מענטשן זענען זענען uneducated, האבן זיי מורא דערפון, דאס איז די negative placebo, וועגן דעם שטעלט זיך די אייבערשטער אריין, די אייבערשטער protect אים, ווייל די אייבערשטער וויל protect ן מענטשן אפילו פון זייער אייגענע stupidity. יעצט, ס'איז דא א שיינקייט אין די פשט, איך מוז איך מוז אים געבן, נאר וואס, איך יא אבער אבער again, איך מיין אז אין די תורה שטייט נישט אזוי. ליין די פסוקים, שטייט נישט אזוי. עפן א חומש, ס'איז א שיינע מעשה, אבער נישט דאס שטייט אין די תורה. ס'איז אזוי ווי אז די אסון איז געווען ביי מראה נביאה. ס'איז א שיינע מעשה, א שיינע theory, אין תורה שטייט נישט אזוי. Finished. דאס איז די מציאות. ליין די תורה, די תורה שטייט נישט אזוי. יעצט, ס'איז דא נאך א מהלך. ווייל, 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 ווייל קוק אריין אין די פסוקים. דו דארפסט ליינען די, מען ליינט פסוקים דארף מען נישט נאר ליינען די ווערטער, דו דארפסט ליינען די נוסח. דער אייבערשטער זאגט דיך ווי שטארק ער האט דיך ליב. זאגט ער, איך האב נישט, או ה' אלקיך, און דערמאנט עס, און נחמיה דערמאנט עס, און מיכה דערמאנט עס, און יהושע דערמאנט עס. דאס איז דערמאנט דורך אלע נביאים אלס אלס א וועג ווי דער אייבערשטער ווייזט זיין אהבה פאר כלל ישראל, אז ער האט זיך נישט געלאזט, ער האט נישט געלאזט בלעם שעלטן. די פארט האט א שיינע תירוץ, ווייל די מענטשן האבן אפשר געזאגט אז דאס איז א unique anecdote ווייל ס'האט גארנישט מיט די אידן. ס'איז לכאורה פון די איינציגסטע מאל אין תנך ווי מ'זעט די קאנצעפט אז די אייבערשטער protect אונז אפילו אונז ווייסן נישט. אה, so משה גראדע מורה א זייער א שיינע זאך וואס האט נישט צו טון מיט אבן כספי per se, ס'איז סתם א שיינע נקודה אז די מעשה symbolize ט אהבת ישראל פון די אהבה פון די אייבערשטער צו כלל ישראל, ווייל אפילו ווען אונז זעמיר נישט engaged אין די מעשה, איז די אייבערשטער אינדערויסן, יא משה רבינו כתב ספר בלעם, ס'איז א גאנצע ספר ספר בלעם, משה רבינו שרייבט עס און מען לייגט עס אריין אין די תורה, ווייל דא שטייט א גאנצע ענין אז די אייבערשטער protect כלל ישראל אפילו ווען כלל ישראל איז נישט, ווייסט אפילו נישט, פשט אפילו ווען דו שלאפסט האט דיך די אייבערשטער protected, דו ווייסט אפילו נישט וואסערע צרות וואלטן געדארפט קומען אויב די אייבערשטער האט גע stop ט, איך מיין ס'איז א beautiful נקודה. יעצט, איך וויל זאגן א גאנצע, אביסל אביסל ארויס zoom ען, איך האב אנגעהויבן זאגן פון די חכמי איטאליע אזא זאך, אז נאכן אביסל פארשטיין די culture פון די עובדי עבודה זרה, איז פשוט פארשטיין די פרשה. וואס איז דא געשען איז אזוי, די שאלה איז וואס וויל בלק, וואס וויל בלעם, וואס איז די גאנצע מעשה? און די גאנצע back and forth אין די פרשה, דאס איז מסביר די גאנצע פרשה באמת, עס דארף דורכגיין מיט די מחשבה עס צו פארשטיין. אין די ancient society פון עובדי עבודה זרה איז אזוי ווי ווען דו גייסט fight ן מיט אנדערע מיליטער, right, דארפסטו איבערנעמען זיינע fortresses, דארפסט איבערנעמען זיינע, דארפסט הרג'נען זיינע ministers, דארפסט הרג'נען, פארוואס דארפסטו איבערנעמען, פארוואס דארפסטו, דו דארפסט penetrate ן זיין, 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 די זאכן וואס protect ן אים, right? So, אין א וועלט ווי יעדער איז spiritual, איז די עיקר protection וואס יענע עם האט איז זייער גאט, right? דאס איז עפעס וואס יעדער איינער גלייבט, ס'איז נישט א זאך וואס anyone האט א ספק אין. So יענעמ'ס גרעסטע protection איז סאך מער ווי איך האב מורא פון זיין מויער, האב איך מורא פון זיין גאט. אין paganism. יא. So וואס דארף איך טון? So וואס זיי פלעגן טון, און דאס איז well documented, און ס'קען זיין ס'איז דא אפילו רמזים אין תנך פאר דעם אויך, אז איך דארף אריבעררוקן די loyalty פון יענעמ'ס גאט אויף מיין זייט. So וואס איך טו איז, איך manipulate יענעמ'ס גאט, איך זאג אים הער מיך אויס, I cut a deal with you, לאז אפ יענע חברה, און קום ארבעט פאר מיין זייט. און דאס איז א דאס איז א practice, ס'איז נישט קיין theory, דאס איז זאכן וואס איז documented, ס'איז ritual, וואס דאס פלעגן, דאס איז געווען א pagan זאך. איך וועל געבן א דוגמא פון דעם, אין אין די אין עס שטייט אין ספר שמואל, אנהייב ספר שמואל, אז ווען די פלישתים האבן גענומען די ארון האבן זיי עס אריינגעלייגט בבית דגון. פארוואס האבן זיי עס אריינגעלייגט אין בית דגון? וואס טוט עס אין בית דגון? נאר די נקודה איז אז יעצט ארבעט די ארון מיט די כרובים ארבעטן פאר מיך, right? פשט איז אז די ארון נעכטן האט געארבעט פאר דיך, היינט ארבעט ער פאר מיך, היינט איז ער אונטערטעניגט אונטער דגון, וועגן דעם האט די אייבערשטער געדארפט מאכן אז דגון זאל אראפפאלן און די קאפ זאל אראפפאלן, ממש אז ס'זאל זיין א ליצנות עבודה זרה פון דגון, ווייל ווייל ס'איז א tremendous חילול השם. דאס אז די גוים זאלן זאגן אז די אייבערשטער איז subordinate צו דגון, און די אייבערשטער בעצם fight היינט פאר כלל ישראל זייט, דאס איז א terrible זאך. So, אבער דאס איז די מחשבה פון עובדי עבודה זרה. יעצט, so, וועגן דעם, בלק, בלק, מה שמועה שמע בא, יא, וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשו, אזוי ווי שטייט אין די פסוק, ער האט געזען וואס מען האט דא געטון, ער זעט וואס כלל ישראל האט געטון צו סיחון און עוג, ער ציטערט, וואס טוט ער? איז די ערשטע זאך וואס ער וויל טון, ער קען נישט fight ן קעגן כלל ישראל, די ערשטע זאך וואס ער טוט, זיין פראבלעם, זיין גרעסטע פראבלעם איז נישט כלל ישראל, ער האט נישט מורא פון כלל ישראל'ס army, ווייל כלל ישראל'ס army איז גארנישט, די נושא דא איז כלל ישראל'ס גאט, רופט ער בלעם, וואס בלעם איז א קוסם, בלעם איז איז א sorcerer, איז א כישוף מאכער, איז א wizard, דאס איז זיין סוגיא, איז זיין, בלעם'ס דזשאב איז אריבערצורוקן די אייבערשטער אויף די אנדערע זייט, וועגן דעם ווען בלק און בלעם האבן א conversation זאגט ער בוא מיך א מזבח, און ער בויט מזבחות להשם, right? בלעם בויט מזבחות להשם, בלעם בעצם איז נישט קיין עובד השם, יא איז בלעם בויט א מזבח, וואס בויט ער א מזבח? ער בויט א מזבח ווייל ער דורך כישוף גייט אריבער ברענגען די אייבערשטער אויף די אנדערע זייט, וואס זאגט בלק כי לא נחש ביעקב ולא כזב בישראל השם אלוהים ישראל יתברך בו, דו קענסט גארנישט טון, ס'ארבעט נישט, און ווען די אייבערשטער זאגט פאר כלל ישראל זאלסט וויסן וואס איך האב געטון, זאגט די אייבערשטער הער מיך אויס, איך האלט דיך נישט ביים betray ען, קוק וואס זיי האבן געטון, זיי האבן גע try ט, מיך קען מען נישט איבעררעדן, לא איש איל ולא יהודה דאס איז בלק וואס בלעם האלט מיין זאגן ווייל איך האב אריינגע bump ט אין א גאט וואס ארבעט נישט מיט מיינע rules, ער האט א גאנץ אנדערע סיסטעם, ער שפילט אינדערויסן פון מיין גאנצע game, ווייל יעדע מאל וואס, נאכאמאל, בלעם מאכט דאך א killing פון דעם, right? ווייל דאס איז בלעם טוט פאר פרנסה, נאך די אייבערשטער האט אים געזאגט נישט צו גיין, פארוואס האט ער געמיינט ער גייט יא גיין? ער האט דאך געזאגט אז ער גייט נאר טון כל אשר השם, נאר וואס? ער געהאלטן ער גייט ברענגען פר ואיל במזבח, ער ברענגט קרבנות, די געטער האבן ליב קרבנות, ווייל די געטער עסן דאך נאר קרבנות, זיי האבן דאך נישט עפעס אנדערש צו עסן. און ממילא דאס איז די סיסטעם פון די גאנצע pagan סיסטעם, און ער האט פרובירט די pagan סיסטעם און עס האט פשוט נישט געארבעט, און ער האט frustrated, נאכאמאל בלעם איז נישט געגאנגען על דעת צו פארלירן געלט, בלעם איז געווען ברוגז ווען ער איז אוועק געגאנגען, וועגן דעם האט ער בוי מיך דא א מזבח, בוי מיך דארט א מזבח, אפשר דארט איך קען, אפשר דא איך קענען, ער האט גע try ט פון יעדע זייט און גארנישט, לא נחש ביעקב, קענסט מיר זאגן, גארנישט, עס ארבעט נישט, און דאס איז די גאנצע מעשה, דאס איז די גאנצע פרשה, דאס איז דאס איז די שקלא וטריא צווישן בלק און בלעם, דאס איז וואס די אייבערשטער זאגט, כי אהבך ה' אלקיך, איך האב דיך ליב, איך לאז דיך נישט אפ, און ווען ער וויל מיך איבעררעדן אז איך זאל טוישן זייטן און איך זאל ארבעטן פאר זיין זייט, איך ארבעט נישט, איך בין נישט for sale. און ממילא דו זאלסט דאס פארשטיין מצד מיין relation מיט דיך, דאס איז א תביעה פון די אייבערשטער האט אויף א איד. איך פארשטיי אז ס'איז דא מענטשן וואס געבן דיך דיינע meaning, בעצם ס'ליגט דא אין דעם א מורא'דיגע אז אז פשט איז אזוי, ס'איז דאס איז די גאנצע ענין פון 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 צו ס'איז עבודה זרה צו ס'איז אנדערע זאכן, אז יא איך פארשטיי דו באקומסט גוטע זאכן פון אנדערע פון פון לאמיר זאגן אז עבודה זרה געבט דיך זאכן, כאילו אין דיין mind, לאמיר זאגן תאוות עולם הזה געבט דיך עפעס, אבער איך האב דיך נישט betrayed ווען מ'האט מיך גע offer ט קרבנות. כי אהבך השם אלקיך. און וועגן דעם זענען, exactly, וועגן דעם זענען די, די, עס איז גראדע מורא'דיג, איך מיין ס'איז מורא'דיג מדויק אין די פסוקים, ווייל, ווייל דער נביא זאגט אין הפטורה, שטייט אזוי, ווייל כלל ישראל מיינט, און דאס איז א פראבלעם וואס כלל ישראל האט דורכאויס גאנץ תקופת נבואה, אז זיי מיינען די אייבערשטער דארף זייער קרבנות. און, און, און וואס דער נביא, אלע נביאים בפרט ירמיה, פרובירט מחנך צו זיין כלל ישראל איז, די אייבערשטער דארף נישט דיינע קרבנות, די אייבערשטער דארף דיך. ער דארף דיין הארץ, ער דארף דיך. לא תחפץ זבח ותאנה, עולה לא תרצה. יא, אזוי ווי דוד המלך זאגט אין תהלים. דו דארפסט נישט, דו דארפסט, דו דארפסט דעם מענטש. זבחי אלהים רוח נשברה. right? איז הער די, הער די הפטורה, הער ווי gorgeous דאס איז. זאגט ער אזוי, אז די אייבערשטער, שמעו הרים, אז ס'איז דא א וויכוח צווישן אייבערשטער און כלל ישראל. עמי, מה עשיתי לך ומה העליתיך, אנ אייבי, וואס האב איך דיך שלעכטס געטון? כי הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים פדיתיך, ואשלח לפניך את משה אהרן און מרים, איך האב געשיקט נביאים, עמי, זכור נא מה יעץ בלק בן בעור ומה ענה אותו בלעם בן בעור מן השטים עד הגלגל, למען דעת צדקות ה'. זאלסט וויסן, reflect אויף יענע מעשה, וואס זענען די נעקסטע פסוקים? במה אקדם ה', מיט וואס זאל איך גיין קעגן דעם אייבערשטן, יקוב להם מרום, הקדמני בעולות, בעגלות בני שנה, הירצה ה' באלפי אילים, ברבבות נחלי שמן, האתן בכורי פשעי, פרי בטני וחטאת נפשי? די אייבערשטער וויל, וויל דען די אייבערשטער קרבנות? הגד לך אדם מה טוב, ומה השם דורש ממך, דו ווילסט וויסן וואס די אייבערשטער וויל, די אייבערשטער דארף נישט דיין קרבנות, די אייבערשטער דארף נישט דיין פר ואיל במזבח, דאס איז וואס ער זאגט, ער זאגט הקדמני בעולות בעגלים ראשונים באלפי אילים, איך דארף נישט דיין פר ואיל במזבח, ווען איך וואלט געדארפט די פר ואיל במזבח, וואלט איך געגאנגען צו בלעם, און ווען דו געסט מיך יעצט דיין פר ואיל במזבח, נעם עס צוריק, דו ווייסט וואס איך וויל? איך וויל עשות משפט ואהבת חסד והצנע לכת עם אלקיך. והצנע לכת עם אלקיך, דאס וויל איך, איך וויל נישט קרבנות, ווען איך וואלט ווען געוואלט קרבנות, וואלט איך גע trade ט, וואלט איך גענומען די קרבנות, ווייל איך קען מיך בעסער די קרבנות. איך דארף נישט, וועגן דעם האב איך אים ignore ט, זכור נא, איך דארף נישט קיין קרבנות, איך דארף דיך. הצנע לכת עם אלקיך, that's it. ושלום.